góðan daginn. Heyrið til mín. Við gjarnan veifa þarna hinum megin. Já, takk fyrir það kærlega. Innilega velkomin á fagráðstefnu skógræktar 2026. Ég heiti Ágúst Sigurðsson og ég er forstöðumaður Lands og skóga. Og ætla að bjóða ykkur velkomin hérna fyrir hönd undirbúningsnefndar og þeirra sem að standa að þessari ráðstefnu. Mér langar nefnilega að rifja það upp hvernig það er. Það er sem Land og skógur sem er stofnun sem ég kem frá og síðan er það Landbúnaðarháskóli Íslands, Skógræktarfélag Íslands, Skógfræðingafélag Íslands og Bændasamtök Íslands sem standa að þessari ráðstefnu sem að hefur nú verið haldin að því að ég best veit frá aldamótum. Þetta er 27. skiptið eða ég er ekki klár á því, en allavega í síðasta aldarfjórðunginn hefur þessi fagráðstefna verið haldin og með miklum bravur víða land, góð mæting alltaf og það er ekki síðan núna, mér skilst að séu hátt í 140 manns skráði hér, það er ekki rétt Brynjar. Þannig að það er bara með því betra og frábært að sjá ykkur öll hérna saman komin, hérna ætlum við að fræðast, eiga góðar umræður, spekuleira í nýjum hlutum sem tengjast okkar málefnasviði og síðan líka bara hafa gaman og maður er manns gaman og hittast og ræðum hitt og þetta, farið í svolítið rútuferð hérna sveitina og eiga góða stund í kvöld saman líka. Þannig að það er mjög skemmtilegur dagskrá framöndan. Síðan vil ég passa upp og að minnast á líka styrktaraðilana eða þá sem aðstofa okkur við að halda þessa fagráðstefnu. Þeir eru hérna listaðir upp á spjöldum og við munum sjá til þess að, Pétur mun sjá til þess að þeir verða hérna upp á skjá líka öðru konu því að það ber að þakka þennan góða stuðning sem við höfum fengið frá þessum fyrirtækjum sem að hérna hvet ykkur til að fylgjast vel með og hver eru. En áður en lengra en haldið að þá ætlum við að fá ávörp hér frá góðu fólki og fyrstur til að ávarpa okkur er sveitarstjóri okkar hér í Rangárþingi ytra, Jón G. Valgeirsson. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn og velkomin í sveitarfélagið Rangárþing ytra. En að því ég er nú svo mikill sunnlendingur og mér finnst eitt voðalega fallegt orð sem ég nota hérna svæðið hérna í Rangárþingssýslu sem heitir Rangárþing. Þannig að ég ætla nú eiginlega að bjóða ykkur velkomin í Rangárþing að því að starfsemi Lands og skóga í dag nær hérna og spannar meðan sig yfir allt Rangárþing. Okkur þykir voðalega vænt Gunnarsholt sem svona höfuðstað Lands og skóga og gamlu landgræðslunnar, einn af höfuðstöðum, einn af stóru stafstöðunum og þessi sammenning sem var á milli landgræðslu og skógræktar sem að vonandi verður bara farsæl og góð og mikla væntingar það að þetta bara efli og styrki þetta þarfa starf á báðum þessu sviðum og eitt sem er mjög gott við þessi sammenningu að það var hægt að búa til nothæft logo Land og skógur, það er oft góðs viti að sé að vera með svona góðar endingar. En í varðandi skógræktina hérna á svæðinu og kannski hérna í sveitarfélaginu þá erum við stolt af ákveðnum verkefni sem hér er í gangi. Og mér er sérstaklega ofarlega í huga Hekluskógaverkefnið sem er eiginlega miklu stærra og merkilega verkefni heldur en kannski fólk almennt gerir sig grein fyrir og til mikilvæg fyrirmyndar. Og þetta er svolítið svona líka að því að svona skógrækt er að verða svolítið marglega og sveitarfélagið er að vinna svona ákveðnum verkefni sem er tengjast skógrækt og flokkun lands. Og ég veit að eitt af þessum verkefni sem að Land og skógur hefur aðeins með höndum er að fara þessi í flokkun á landbúnaðarlandi og sveitarfélagið þar til dæmis hérna Rangárþing ytra þarf að fara í endurskoðun á aðalskipulagi núna á næsta kjörtímabili og þá verður það eitt af verkefnunum einmitt að fara að skilgreina svæðið undir skógrækt og ræktunarland og slíkt og þetta er það sem menn þurfa að huga svolítið að á jákvæðan uppbyggingan hátt að því að skógræktarverkefni eru í dag líka að mínu mati minnstakosti tvenns konar í svona þessum stóra skala. Annars vegar er þetta þessi kannski nytjaskógrækt og það sem að við vonandi verðum sjálfbjarga með timburframleiðslu eftir einhver ár og komum svo sem ágætis vísir af því líka
og hins vegar kannski endurheimt hérna fornu skóga, birkiskógana og slíkt og það þarf kannski svolítið að marka þessi svolítið svona ákveðin svæði og vinna svolítið líka sko inn í þessum kerfum okkar, bæði hjá sveitarfélögum og ríki, þannig að þessu sé gert svona, þannig bæði þessi verkefni fá ákveðin status. Þannig að þetta er svona verkefni sem að held í sig í pípunum á næstu árum og þarna ég svona bind vakninga við að þetta myndir svona ákveðin svona sáttum. Síðan er okkur með sambandi við skógana og nýtingun á þeim og það er eins og þið vitið að hún er margþætt. Þetta hefur verið talað með endur dans og komið fyrir áfok og svo nýtið skógræktinn og svo eru okkur þessi indiskógar líka. Indiskógarnir sem eru þá kannski hluti af útivist fólks á svæðinu og ferðamanna og annað. Og sem betur fyrir líka ákveðin þróun í þessum verkefnum að menn eru svona fannir að bæðir bara að taka frá svæði og eru að fara að skilgreina hvernig að gera hlutina og í okkar tilfelli til dæmis þá er það verkefni sem að maður er afar stoltur á að sé komið vel á veg og það er til þess að gera deiliskipulag fyrir svo kallan aldamótaskóg hérna rétt við þéttbýlið á Hellu sem að á svæði sem sveitarfélagið á sem er undir umsjón skógræktarfélags Rangæinga. Þannig að núna er á fullri ferðar er að klára deiliskipulag fyrir svæði sem er að vera að koma ákveðum svona ákveða hvernig þetta skilgreina þessi svæði, göngu, hjóla og reiðstíga og svo framvegis og þetta verður alveg geggjað svæði hérna hjá okkur bara í bakgarðinum eftir nokkur ár. Þannig að maður svona vill að þessi skógræktarverkefni þróist einmitt svona. En þetta er náttúrulega skógrækt er alls konar. Hún er já, atvinnustarfsemi vil ég meina, sem þetta að miklu leyti, hún er svona húsnæðarstarf og hún er baráttu okkar líka hinna sem að bara hafa gaman skógrækt og einhvern veginn að láta eitthvað að vaxa sem að kemur upp á jörðinni og ég er nú svo sem mikill sunnlendingur, hann upp í Hreppunum og býr hún hérna í Rangárvallasýslunni og við fjölskyldan eigum hérna miklar og sterkar tengingar hingað að maður hefur verið að berjast við vindinn síðustu áratugina að reyna að koma upp skógi á markalausöðrum, bölvandi vindinum, sandinum, birkifettanum og öllu held ég sem að bara manni dettur í hug þegar allt drefst eftir, ekki allt, sumt, eftir veturinn, erfiðara vetra, þannig að maður svona er búin að vera svona í svona, já ég vil kannski meina að þeir sem er í skógrækt svona, þeir sem svona ákveðna tegund af þrjósku árættur öskum sko og ég held að ég falli bara alveg í þá kategóriu líka að því að ég er ekki búin að gefast upp á verkefninu og ég held áfram að berjast við vindinn og ýmis konar óþvera sem er að berast í plötunar okkar og þetta snýst svolítið það bara að þá að gefast ekki upp og sína ákveðna seglu. Erum við ekki að tala að við þurfum að sína seglu í samfélaginu og þannig að ég held að skógrækt sé mitt merki fólk sem er með mjög mikla seglu. Þetta er mikilvæg og góð dagskrá hjá okkur sem að ég sé að eru núna hérna þessa 2 daga og ég er bara óska ykkur velfarnaðar á þessu góðu ráðstefnu sem hérna er framöndan og eigið bara góða daga í Rangárþingi. Takk fyrir mig. Kæra þakkir Jón fyrir góð orð. Sveitarstjórar hér eru ákaflega ánægðir með þá skógrækt sem fram fer hér á þessu svæði og hið tötrum klædda Rangárþing hefur breyst mikið til batnaðar. Við erum stolt af því. Næst ætlar að ávarpa okkur hún Salóme Hallfreðsdóttir sem starfar í umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu og ætlar að flytja hér ávarp fyrir hönd ráðherra. Gjörðu svo vel, Salóme. Takk fyrir og komið sæl. Ég færi ykkur kveðju umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra sem gat ekki verið með ykkur hér í dag. Ég veit ekki hvort það heyrið í mér, hvort það veitu nú við. Já, takk. Þannig ég færi hér ávarp fyrir hans hönd. Ágætu ráðstefnugestir, lífið í skóginum er þema ráðstefnunar í ár. Það er áminning að skógar eru ekki bara trjágróður. Skógar eru líka jarðvegur, vatn, fuglalíf, kolefni, skjól, landslag og samfélag. Við lifum á tímum þar sem umræðum landið og gæði þess hefur orðið sýnilegri.
Loftslagsbreytingar, ástand vistkerfa og líffræðileg fjölbreytni minn okkur á mikilvægi þess að hlúa að landinu og skilja betur ástand þess og hvernig það þróast. Landnýting er því oftar til umræðu, bæði meðal fagfólks og í samfélaginu öllu. Það er vaxandi skilningur á því að við þurfum að horfa til framtíðar og fara með landið af ábyrgð og framsýni. Fyrir 4 árum síðan það náðist mikilvægur áfangi þegar Land og líf, landsáætlun í landgræðslu og skógrækt, var gefin út. Í fyrsta sinn var mótuð heildstæð sýn sem sameinaði þessa 2 mikilvægu málaflokka undir sameiginlegri framtíðarsýn. Sú vinna skapaði grunn að skýrari stefnu, meiri samþættingu og markvissari aðgerðum á síðustu árum. En slík stefna er ekki hugsuð sem lokapunktur. Lögin gerir ráð fyrir að landsáætlun sé endurskoðuð reglulega, ekki sem formsatriði, heldur sem hluti af ábyrgri stjórnsýslu og svo unnið sé eftir skýrari stefnu hverju sinni. Landið er lifandi, vistkerfi þróast og þekking okkar eykst, sem kallar á að við stöldrum við, metum árangur og stillum áherslur á ný. Þess vegna er tímabært að hefja næsta áfanga og hefur ráðherra því ákveðið að hefja formlega vinnu við endurskoðun á Land og líf. Byggt verður því sem vel hefur tekist, en jafnframt horti þess hvernig við getum stutt enn betur við ábyrga landnýtingu og varðveitt gæði landsins, hvernig við eflum og endurheimtum vistkerfi og hvernig landi getur áfram stutt við atvinnu og byggðir land allt. En ný áætlun verður ekki mótuð í tómarúmi, heldur í samtali við þá þekkingu og reynslu sem þið færið inn í umræðuna. Þema ráðstefnunnar minnir á að þessi mál snúast einmitt ekki aðeins áætlanir, heldur raunveruleg vistkerfi, gróður, jarðveg og samfélög. Sú faglega vinna sem hér er kynnt og rædd næstu 2 daga er meðal annars grundvöllurinn að því að stefna stjórnvalda standi á traustum grunni. Ráðherra óskar ykkur árangursríkrar ráðstefnu og góðrar samveru hér á Hellu. Takk fyrir. Kæra þakki Salome og við flytjum ráðherra, byggjum hann að flytja ráðherra kveðju okkar og þetta voru mikil tíðindi sem flutt voru að nú er verkefni okkar framundan það er að endurskoða hérna miklu landsáætlun í skógrækt og landgræðslu og það er komið að því. Manni finnst þetta að vera nýkomið út, Land og líf, en það ber að endurskoða þessar áætlanir á 5 ára fresti og það er þá í fyrsta sinn sem að það stendur fyrir dyrum á þessu ári. Þannig að það verður bæði auðvitað spennandi og mjög þarft að fást við það verkefni. En við þökkum þeim kærlega fyrir þeim Jóni og Salome fyrir þeirra ávörp og þá er ekkert að vanbúnaði að hefja fyrstu málstofu þessara ráðstefnu og þá ætlum við að kalla til leiks fundarstjóra sem er engin önnur en hún Eydís Líndal Finnbogadóttir sem er forstjóri Náttúrufræðistofnunar. Gjörðu svo vel Eydís og taktu við stjórninni. Sér bara tæknimálin og ég skal tala á meðan. Já, komið sæl og takk fyrir kynninguna. Það er gaman að vera með ykkur. Þetta er skógræktargeirin er geiri sem að ég kannski þekki til svona bara persónlega en ekki kannski mikið svona faglega. Þetta bara sem forstjóri Náttúrufræðistofnunar þá hafa kannski skógræktargeirin og Náttúrufræðistofnun gegnum tíðina svona já átt sína spretti en við erum bara á góðri leið með að horfa til framtíðar og fara eftir nýrri landstefnu og uppfæraða landstefnu. Nú á dagskráni núna næstu eða fram að hádegi eru 4 erindi og ég held að við erum hérna að vinna í tæknimálunum en fyrsta erindið okkar er frá henni Olivia Murray frá Skotlandi og ég er búin að segja henni að ég ætla að kynna hana á íslensku, búin að lofa því að ég segi ekkert sem ekki má. En Olivia er skógfræðingur hjá Tree Story
sem skorskt ráðgjafafyrirtækja á sviði skógræktar. Áður en hún hóf störf við skógrækt þá starfa hún við rannsóknir í félagsvísindum hjá bresku skógrannsóknastofnunni Forest Research og líka sem framhaldsskólakennari. Af þessari reynslu þá fekkum við mikinn áhuga á félagslegum þáttum skógræktar og samspili skóga við samfélagsfólks og í erindinu sínu ætlar hún einmitt að fjalla stuttlega stjórnsýsluferlið sem að fylgir umsóknum ný skógræktarverkefni í Skotlandi. Þar á meðal það samráð sem hagsmunaaðilar eru krafðir sem hluti af umsóknarferlinu. Olivia, I have introduced you, I welcome you, and the floor is yours. Góðan daginn. I'm afraid that's the limit of my Icelandic, but hopefully I'll have picked up a bit more by the end of today. Actually, just before I start, a note on English. In English, we use the word woodland and forest almost interchangeably, so forgive me if I say both words, they mean almost the same thing. So to start today, I'd like to ask you to imagine something. Can you think of a typical or a normal countryside landscape in Iceland and a normal landscape in Scotland? Out of curiosity, I asked the same question to AI. And apparently in Scotland you have no trees, but you have a nice waterfall at least. In Scotland we have some trees apparently, but still not very many. Some sheep and an old castle. So this is, I think, quite important because AI is reflecting what the internet and therefore what people are imagining when they're thinking of the landscape that they are used to. Not necessarily what it should be like, but what they are comfortable with and what they imagine. So I think even if landscapes had more trees historically, we're asking communities quite a big thing when we propose to create a new forest or a new woodland. And therefore, I think we need to think about the stories that we are telling, what we are expressing to people, and how do we communicate the benefits of changing the landscape, and how we bring communities with us, and how they are involved in shaping the landscape that is around them. Before I go any further, you might be wondering who I am. I live in Scotland today, but I'm actually from southern England. I moved to Scotland 4 years ago and to live with my husband. I started off as a teacher and I did that for about 3 years, but I was increasingly concerned about climate change and the nature crisis. So I swapped children for trees and I started working as a social scientist at Forest Research. And there I talked to a lot of forest managers and learned a lot about forestry, and it really informed my practice as a forest manager now, very much as a social challenge and not just a technical one. And I don't know if it's the same in Iceland, but usually in the UK, forest managers, they love trees and forests, and they're not always very comfortable speaking to people. So it's something that is increasingly important because people and taking people with us is probably the most challenging thing in forestry.
So when working as a forest social scientist, I spoke to lots of forest managers and I decided actually that was the job that I wanted to do, putting more trees in the ground and having action. So I moved to Till Hill Forestry, which is one of the largest private forest management companies in the UK. And they work with a big range of private landowners. That might be an investment company, a large estate, or big farms. And just 3 weeks ago, I started a new job at quite a new forest management company called Tree Story in the top there. And they are really interested in the ecological and the social side of forestry. So it seems like quite a natural home for my interests. So today I'll explain quite briefly how woodland creation works in Scotland. It's not the most exciting topic, so I'll go quite quickly through that. But if you have any questions at the end, do ask. Then I want to talk about 3 case studies, one from my time at Till Hill Forestry and 2 from the work that I'm working on now at Tree Story. And then think about what lessons we can learn from those case studies, making forests work and benefit communities. But to begin with, just a bit of information about the forestry sector in Scotland. The regulator is called Scottish Forestry, and they are in charge of felling permits and applications for new woodlands and any forest management activity. And they manage the grants and that support those activities. 33% of forestry is owned by the public, which is managed by Forestry and Land Scotland. 65% is owned privately, again, estate managers, farms and investment companies, that sort of thing. And about 2 to 3% is owned by community forests or by charities. And what's important here to note is that most forestry activity is actually happening on private land. So it's important for the government to think how to encourage private landowners to do forestry activity that benefits the country. And so the grant scheme is managed by Scottish Forestry, and that tends to cover about 60 to 70% of the costs of growing and establishing a new woodland. Increasingly, the Woodland Carbon Code is funding projects, again, not fully, but maybe a proportion of it. And that is symbolic of new natural capital markets developing in the UK and across the world. But there's still a fair bit of investment and risk from a private landowner if it is managed by a private company or individual. And so where does community engagement happen? Well, it starts off with the landowner idea, and that is important in establishing the objectives of a woodland. Is it going to be for timber? Is it for nature restoration? Or is it for recreation or anything carbon? Or it might be a mixture of the two, of the three. Then we have environmental surveys, which I'm sure you're familiar with. It will be soil, ecology, landscape, archaeology, and anything else. And with all of that, we put a concept design together in the form of a map and explanation, and that is then shared with the local community, either with a village
meeting perhaps, or emails, or going to people's doors and speaking with them individually. And we speak with stakeholders, so that would be Scottish Forestry again, environmental agencies, and maybe a community council who will represent the local interests. And at this point, this can take quite a long time, going back and forth and changing the design according to what people have asked or what issues they have raised. And it can be quite challenging. So that's something maybe we can talk about later. And eventually you get to your best design and submit that to Scottish Forestry. And at this point, they might decide if it's a challenging or big proposal. You might have to do an environmental impact assessment, which is another large piece of work. Or at that point, they might be able to approve the design. So these are the case studies that I'll discuss today. The first one is Hawksland Blair Park, which is one site next to the west coast on the west of Scotland. The second one is Invergeldy, pretty much in the middle of Scotland. And the third one is Dorback, further to the north. Hawksland Blair Park, I want to talk about how expectations set out in the stakeholder engagement process might differ to what happens in reality, and the implications of that. As you can see, it's a large site, 501 hectares of new woodland, most of it productive timber, conifer, so quite a change in the landscape, but still a large native broadleaf part as well. And next to that, 490 hectares of peatland restoration. And this is the site which some of you came to visit. Unfortunately, that day it was quite grey. But on a nice day, this is what it looks like. You can see the sea, you can see some islands in the distance. So it is a spectacular site, and therefore, understandably, it's much loved by the local community. In the distance there, you might be able to see there's a town. It's a seaside town called Largs, and also an existing woodland, quite small, but I think when you are proposing a new woodland scheme, if there are some existing trees, it does make things a bit easier. So yeah, it's a popular site with the community, which makes things challenging. Sometimes it might be a good thing. But when I came to manage this site, the site had already been planted. One point to note is that the approval for this site took 7 years. That is not normal. In Scotland, a large site maybe would take 2 years once you've done all the surveys and consultation, but 7 years is a sign that it was difficult with the local community. So when I came to manage this site, it wasn't, the issue at that point wasn't, is the woodland going to exist, because the trees had been planted. The difficult part of management when I was involved was to do with public access, to do with picnic benches, path maintenance, and access for the local community. And what you can see in this picture on the left is a well-maintained path, and on the right it's a bit muddy, which from a forestry perspective it's not a big deal, but for the community this became a really challenging point.
And the reason behind this was, as part of the proposal, some new paths were promised. This is actually the same path, but different section of it. Another separate part of the project, not related to the trees, was there was a separate hydroelectric scheme, and an underground cable was installed near this path, so it wasn't actually possible to use heavy machinery to install the path and the drainage as we had wanted to do. So there were a couple of sections like this where it remained a bit muddy, and yeah, as I say, it's a small thing, but for the community that was a large thing, and it meant that the trust that they had for the forestry company and for the landscape, it kind of ruined things a bit, and it made ongoing relationships quite challenging. And the other challenging thing was that the landowner was quite slow to approve budgets for things like weeding the path and for ongoing management. So again, it doesn't make things easy when you don't have an alignment with the landowner, the forest management company, and the community. So it's really important to make sure those things hopefully are aligned when you start a project. So, lessons from Hawkston and Blair Park. Make sure your application commitments are carried through, because if they're not, then it not only does it ruin trust within this community, but it doesn't help the forestry sector as a whole. It's really important to build trust from forest to forest. And that small matters things that we might think are small for a local community is important. So make sure that those things are valued from the beginning. And make sure you are aligned with the landowner, because otherwise your job as a forest manager is a lot harder than it should be. Case study number 2 is Invergeldy. Again, something to do with trust. And you'll see here it's a huge site, 950 hectares of native woodland creation. It's owned by a company called Oxygen Conservation, who are a fairly new natural capital investment company who are focused on conservation, but at huge scales. So they are really changing the market, and it's quite exciting. Some people love them, some people don't like them. So it'll be interesting to see what they do. This site has been approved, and the first trees have just been planted this season. As I mentioned, it's in the middle of Scotland in Perthshire, where it's a lovely landscape, nice hills, some existing trees, and some heather, which I think you're very familiar here with. There's a dam for a hydroelectric scheme, and it's a beautiful landscape, very popular with the local community. Tree Story is managing this site, and they have done a good job of engaging with the local community and explaining their plans. It's a bit difficult to see here on the projector, but they have these visualizations which they shared with the community to show what it looked like currently and what it would look like in years to come. However, even though the woodland proposal was quite well received by the local community, unknown to Tree Story, Oxygen Conservation, the landowner, had been considering a wind farm proposal. And they hadn't told Tree Story about this. And they hadn't told the community about this.
So when the community found out elsewhere about the about the wind farm proposal, they weren't happy at all, and unfortunately this became associated with the woodland project as well, which made things really challenging, and I think it was quite stressful for Tree Story. However, something good did come out of it for Tree Story, in that my colleague Eleanor, she used to be the personal assistant to our director, Gordon, but she actually has a background in environmental behavioural science. And she quite enjoyed the challenge, and she proposed to Gordon that a new role for herself, to be the community and consultation lead. And so she's really taken on community engagement and developed it to a very high level within Tree Story. So I'll talk about some of those new practices later on. And one other thing that helped to improve relationships with the community was a package of benefits. One of their requests was a car park. It was a site, and is a site which is very popular with walkers, and so they wanted a car park where people could park and then go for a walk. And then Oxygen Conservation, the landowner, have created something called an Oxygen Accelerator, which is a support programme for local businesses, and a memorandum of understanding, which essentially is an agreement that they will meet with the community 4 times a year and provide an impact on the benefit of the project for the community. Now, this is all voluntary, so it's good that Oxygen Conservation have done this, and it has helped to heal some of those relationships and help the project. So again, lessons from Invergeldy, that good engagement creates better forest design, because actually in those conversations with the community, useful things are shared, such as where to put gates in the deer fence, or where to put a footpath, or where not to plant trees, because there was a historical kind of local interest point which the archaeological survey didn't point out. And that relationships can be healed if things do become challenging. Tree Story, with persistence and with a lot of listening and empathy, have managed to improve the relationship with the community. And finally, Doorbak. This is where Tree Story have really tried to apply the lessons that they've learned from Invergeldy and from other experiences, and to improve their engagement with the local community. Again, it's a very large site, and again, it's owned by Oxygen Conservation, the Natural Capital Investment Company. It hasn't been planted yet, and it hasn't. The application is still being developed, so we are in the consultation phase. It's a native woodland, and again, there's a large peatland restoration programme as well. It's on the edge of the Cairngorms National Park, which are the mountains kind of in the middle of Scotland. And this photo is very typical of, well, it's of Doorbak, but it's typical of the Cairngorms National Park, where you've got rolling mountains, hills covered in heather, but also some Scots pine trees. In the distance in this photo, you can see a larger block of Scots pine, and the Cairngorms National Park is the heart of what the original Caledonian forest, which is now sadly very small, but there are efforts to expand it. So this sort of woodland proposal is very
in some ways in keeping with historic landscape of bringing back the Caledonian forest. But even still, some people are used to this landscape and they don't really want it to change. So one interesting thing that Tree Story did when they were speaking with the community is, instead of presenting a normal forest map, they asked an artist to create one like this. It doesn't have the usual hard lines and compartments that you have in a forestry map. It's a lot more impressionistic, and the idea behind this was to make people feel that decisions haven't already been made, and that they were invited to have their own ideas and suggestions. And again, they used this in a slightly different way. Instead of having a meeting with the community where they asked people to speak openly and in public, they put up this board and they put 4 key questions, and they invited people to write down their answers in response to these questions. And the idea behind this is that sometimes when you have meetings with communities, they can become very dominated by 1 or 2 confident people who can dominate the narrative. And so the idea here is to make it more inclusive, and for people who might have different views to feel more comfortable sharing those views. And they did a walk and talk event where they took people around the estate and learned from them and shared their ideas at the same time. And this, sorry, it's very small, you can't read it, but this is Tree Story's community engagement approach. So this is Eleanor, the person who has come up with these ideas and principles for engaging with communities. So listening first and taking on ideas. Leading with transparency, so learning not to have hidden things, which, yes, in the past it wasn't Tree Story's responsibility about the wind farm and other things, but yes, to speak with the landowner and make sure everything is very clear and on the table for everyone to know about. Committing to ongoing engagement, so it's not just one event at the beginning, but something that will keep going throughout the development of a new woodland. Fostering shared stewardship, that means involving everyone in the process of the design, and using inclusive and plain language, because in English, and I suspect it's the same in Icelandic, there are a lot of forestry terms that we use without thinking, and it can be very confusing for people who don't work in forestry. Tailoring engagement to each community and changing it according to the local needs. And finally, inspiring a connection with nature, trying to connect people with the landscape and involve them and get outside with them, basically. And so far, this approach has been really successful, and the project has benefited from successful engagement with the community. And one of the things that has informed this list, or this these principles, is engaging with the Scottish Land Commission, who work in the space of land ownership and local democracy. So they really know what they're talking about. So Tree Story spoke with them and developed those principles. So good to speak to people who know what they're doing. And yeah, if you really think about each process of community engagement, it hopefully will deliver good results. So what have we learned?
that landowner commitment is essential to the community. If they don't support genuine engagement with the community, it makes our lives as foresters really difficult, and it makes the whole project less smooth and less successful. And also that commitment needs to come from forestry professionals as well. It's not necessarily something that everyone feels confident doing. So if that is the case and you don't feel confident, you can get training or employ people or employ help from people who know what to do. And ultimately, if you invest in good engagement, I think it saves money in the long run, because it creates a better forest design, and it brings people with you. And if people don't agree with what you're doing, they can make things difficult and ultimately make everything quite expensive. So at the beginning, I asked you to think about a typical landscape. And the reason for doing this is that landscapes carry strong expectations about what they look like. When we create new woodlands, we're not just planting trees, we are changing those expectations. And if communities are involved in shaping that change, those landscapes can become something that they're proud of and not something that's imposed on them. And if we are going to create new woodlands at the pace and the scale that is needed in the climate and nature crises, then communities need to feel that these forests are theirs as well. Thank you. Thank you, Olivia, and for a very informative and very interesting talk about the how to communicate and how to connect with the local communities. And over to Icelandic now. Nú komið að kaffihléi, eitt af þessum svona mikilvægu þáttum á svona ráðstefnum. Við tökum kaffihléi núna og verðum komin aftur klukkan 10 mínútur í 11, það ekki? Já, 10:50, alveg bara tímalega því að við erum með mjög takmarkaðan tíma. Jæja, þá erum við að fundarhæft aftur og eins og ég nefndi áðan, við kannski fáum bara svona hljóð í salin og svona. Já, eins og ég nefndi áðan þá eru náttúrulega kaffipásurnar mikilvægastar á svona ráðstefnum eða allavega mjög mikilvægar þar á samtali sér stað. En núna er framundan 3 erindi sem að öll tengjast á ákveðin hátt. Þau eru fjallað skógrækt og skipulag og stjórnun í skógrækt. Og fyrsta erindið sem við fáum núna er ætlar hann Brynjar Skúlason hjá Landi og skógi sem skógfræðingur þar að flytja fyrir hönd vinnuhóps gæða viðmið val á landi í skógrækt. Þessi starfshópur hjá Land og skógi, hann stýrir gerð viðmiðana. Fyrsta útgáfan af þeim kom út í júní í fyrra 2025 og það er nú unnið að nýrri útgáfu á viðmiðunum. Þetta er erfitt orð, viðmiðunum. Ég ætla ekki að taka tíman frá honum Brynjari og gjöra svo vel, Brynjar. Heyrið þið semmilega þarna aftast? Það er bara slökkt.
Halló? Alveg svona? Ok, þið verður að hnippa í mig. Já, fundarstjóri og bara góðu vinir. Gaman að sjá ykkur svona mörg hérna í dag. Ég fekk þann heiður að kynna þessa vinnu fyrir hönd þessa starfshóps. Þið sjáuð hann listaðan þarna upp og það er búið að nefna hann. Það er Birgir og Bryndís og ég sem erum í starfshópnum og Páll Sigurðsson hefur verið starfsmaður hópsins en hann er auðvitað aðal maður því hann hefur unnið alla vinnuna. Við höfum bara svona gammað með aðeins. Og af hverju erum við að vinna þessa vinnu? Það er þannig að þetta er hluti af þessari landsáætlun sem við erum að vinna eftir í dag, sem er bara mjög mikilvægt og það kom fram hjá Salome. Þetta er eiginlega fyrsta svona, þetta er svona fyrsta, heyrstu núna vel, já, fyrsta landsáætlunin sem er í rauninni gerð fyrir Landgræðslu og Skógrækt með þessum hætti og það sem að liggur fyrir við gerð þessara gæðaviðmiða. Það eru þessi punktar hérna sem voru tilgreindir sem að hópurinn er að vinna eftir. Það er að segja skoða jákvæðar og neikvæða breytingar, meta þær út frá skógrækt við val á landi og svo eru þarna fjölmörg önnur atriði eins og líffræðileg fjölbreytni, landslag sem var nú nefnt aldrei í fyrirlesturinn hérna undan og náttúru, jarðminjar, menningaminjar, verndun verðmæts landbúnaðarlands og svo aðrir mikilvægi þættir, þannig að þetta er í rauninu dálítið umfangsmikið og þá líka að meta þetta út frá bæði umhverfislegum og samfélagslegum verðmætum og svo síðast en ekki síst þá er þessi vinna, þetta hjálparplagg, gæðaviðmið, þetta er hugsað sem hjálpartæki við umsókn framkvæmdaleyfi fyrir skógrækt. Við verðum að horfa á þetta sem fyrst og fremst þannig tæki til að hjálpa okkur. Bara örstuttu vinnuferlið, það voru komin drög af svona gæðaviðmiðum strax þegar þessar stofnanir voru sameinaðar og það var unnið aðeins áfram með þau og síðan fór þetta í rýni innan hús hjá okkur haustið 2024 og svo síðan í umsagnarferli og það komu alveg gríðarlega miklar athugasemdir og margar skoðanir og það tók dálítinn tíma að vinna úr þessu öllu saman. En við gerðum það bara og við gáum út fyrstu útgáfu í júní 2025 og þá hefði raunin ekki verið reynt að vinna eftir henni alveg í praxís. Og við reyndum auðvitað eftir bestu getu bæði að taka tillit til þessar athugasemda en líka að gæta ákveðins meðalhófs. Þannig að við værum ekki að ganga á rétt landeigenda of, við reyndum að finna einhvern milliveg. Og síðan fór þetta í úrvinnslu ráðgjafan okkar sem eru jú þeir aðilar sem eiga að vinna með gæðaviðmiðin og þá kom nú í ljós að það var ýmislegt óskýrt þar sem við þurftum að laga þannig að það var rauninni sett strax af stað endurskoðunarferli og það er komin sem sagt ný drög að útgáfu og hún er núna til kynningar og er til dæmis hér í dag og við bíðum eftir nýjum athugasemdum frá nokkrum aðilum og við ætlum að gefa hann aftur út í apríl 26. Það er svolítið á reiki held ég í huga sumra hvað þessi gæðaviðmið eiga að ná yfir og ég held að sé bara mikilvægt við höfum það í huga við erum að tala hvar sé heppilegast að rækta skóg. Reyna að koma skógræktinni þangað sem það er sem heppilegast og forðast að missa hana það sem það er óheppilegt. Þannig að þetta er fyrst og fremst hvar. En það eru fjölmörg önnur, það er verið að vinna við margt annað núna í leiðinni sem að tengist þessu, til dæmis kortlagning ræktunarlands. Nú er búið að ljúka því, svona gróf kortlagningu á góðu og mjög góðu ræktunarlandi. Bæðið sú vinna og þessi vinna við gæðaviðmiðin kemur til með að nýtast við gerð svæðisáætlana í Landgræðslu og Skógrækt. Það ferlir hafið en bara svona rétt komið af stað. Það er lokið vinnu, útgáfu á staðli fyrir sjálfbæra skógrækt. Við munum fá að heyra erindu það og við munum líka fá erindi í dag fyrstu niðurstöður og skógvist sem er jú líffjölbreytni í skógunum og þannig við fáum 4 erindu það í dag og svo að lokum þá er verið að vinna að áhættumati fyrir
notkun algengustu trjátegundir skógrækt. Það ferli hafið og við fáum líka kynningu það í dag og þetta hangir allt saman. Þetta á að styðja hvert annað og það mikilvægt að hafa það í huga. Nú, ég ætla að reyna að segja frá viðmiðunum bara á eins einfaldan hátt og mögulegt Vinstara megin þá sjáum við fjölmörg atriði þar sem að einhvern hátt hamlandi, þar sem að skógrækt ýmist óheimil eða háð skilyrðum. Stundum það byggt á lögum og reglugerðum og það mjög einfalt þar. Það eru nokkur atriði þarna sem að þá meira sem að hópurinn hefur verið að fást við og ég ætla að fara betur í 5 þeirra eftir. Ég ætla ekki að eyða tíma í það sem er í lögum og reglugerðum því það skýrt. Ég ætla að tala bara hitt. Hægra megin það eru svona meira bara matsþættir þar sem að verið að skoða samfélagsleg og umhverfisleg áhrif og það ekki svona já og nei heldur meira bara að fara í gegnum það og útskýra hver áhrifin getur verið fyrir viðkomandi stað. Fyrst ætla ég að nefna þessa kortlagningu hér, flokkun á góðu og mjög góðu ræktunarlandi og þið sjáu þarna vinstra megin, þarna Ísland með dökkgrænu og ljósgrænum flákum. Dökkgræna mjög gott ræktunarland og ljósgrænt gott ræktunarland. Og þið sjáu það alveg að það bara allt láglendi í Ísland sem meirið að minna flokka sem gott og mjög gott ræktunarland. Af því að þetta snýst halla og þetta snýst hitasömu til ræktunar. Og þetta gæti alveg verið kort fyrir góð skógræktarskilyrði, það liggur við, það væri bara svipað. Og þetta fer auðvitað dálítið mikið saman. Og sumir vilja að það sé bara alls ekki ræktaður skógur á þessum svæðum. Aðrir vilja ekki sitja neina takmarkanir, en okkar tillaga inn í viðmiðin svo að miða við að það bil 15% af þessu landi sem fellur innan góðs og mjög góðs ræktunarlands að það ætti að heimila það sem skógræktarland. Vegna þess að með því að koma skógi í þetta landahluta að þá erum við að byggja upp skjól og þannig að þó tökum svæði undir skógrækt að þá bætum við upp bæði með meiri uppskeru og líka öruggari uppskeru. Þetta eru sjónarmiðin og ég held að við getum alveg lifa við það og ég nefni bara sem dæmi ef einhverjum finnst þetta lítið að til dæmis í Fljótsdalshreppi neðan 400 metra hæðalínu sem svona sannlega mest skógklædda svæði sem við höfum á Íslandi að þar 9% skógarþekja. Þannig að hún ekki komin upp í þessi 15%. Nú svo tók ég bara klippu af Suðurlandi sem að vissulega með ansi hátt hlutfall af góðu ræktunarlandi. Þetta Árnes svona cirka fyrir miðri mynd og þið sjáu svona hvernig erum við komin í jaðarinn á þessu svæði. Og ef maður væri að kaupa sér jörð til skógræktar þá myndum maður reyna að leitast við að kaupa jörðina þar sem að ekki búið að flokka allt saman sem gott ræktunarland. Frekar þá til hægri á myndinni heldur en til vinstri sem dæmi. Nú ef við tökum framræst votlendi, þetta hefur nú verið svolítið umræðunni bara hvort það ætti að banna skógræktar eða hvort það ætti að hafa hana óhefta. Og mest af framræstu votlend á Íslandi það fellur inn í flokkun á landbúnaðarlandi. Það að segja að það flokkast að mjög miklu leyti sem gott og mjög gott ræktunarland. Og það lógist vegna þess að vatni safnastu saman á flatlendinu það sem frekar slett. Og þar hefur það verið framræst í byggð fyrst og fremst. Og það eru sem þessar, þarna sjáum við aftur litina dökkgrænan og ljósgrænan og svo sjáum við gult sem tún í ræktun og svo sjáum við þarna svona brúna lit sem framræst votlendi og þið sjáum að þegar við komum út fyrir aðeins inn til dala og upp til fjallsins þá erum við með framræst votlendi sem ekki tún og við leggjum það til að það sé bara metið í hverju tilfelli fyrir sig þar sem við erum með slíkt land og bent á þetta tækifæri til endurheimtar votlendis en við tökum ekki neina afdráttarlausa afstöðu til þess hvort að ég endurheimta það eða rækta skóðar. Það verður að miðast upp hvert svæði fyrir sig og aðstæður á hverjum stað. Nú bara votlendi sem óhreyft, við tökum alveg skýra afstöðu til þess að það skuli ekki tekið til skógræktar óháð stærð. Það engin þörf á því að okkar mati.
og við leggjum til að það sé notaður þessi vistgerðarlykill Náttúrufræðistofnunar til þess. En síðan var mikil umræða það hvort það ætti að líka hafa buffer í kringum þessi votlendi. Þannig við leggjum til að og það kemur til vegna þeirra athugasemda að skógarnir hafa áhrif frá jaðrinum og líka að fuglarnir sem að nýta votlendi þeir þurfa líka þurrlendið með fyrir sín búsvæði. Þannig að við leggjum hérna til 25 metra buffer það bil, skólaust belti með frá votlendinu líka. Og það má endalaust rífast hversu breytt þetta bil á að vera, en þarna teljum við vera að fara svona gæta meðalhófs. Og bara svona sem dæmi hvernig votlendi getur litið út ef því sleppt. Þarna fyrir miðri mynd nú votlendi á Héraði sem að var til dæmis sleppt og það hefur þróast svona í stakar runna út allt ákala fjölbreyttan gróður og fallegan. Nú hægri myndin hún sýnir nú svona gæti verið dæmi ef við segjum að þetta sé votlendi hérna í forgrunni og svo hérna reisulegur skógur í bakgrunni og svo hefur verið gróðusett hérna í jaðarinn á milli og samkvæmt hérna gæðaviðmiðunum þá hefðu við átt að sleppa því til dæmis, bara svo við tökum þetta sem dæmi. Og síðan það ár og vötn. Við skoðuðum aðeins líka hvernig þetta gert í öðru löndum og meðal annars í Skotlandi og þar gert ráð fyrir belti meðfram ám og vötnum, gróðuríku belti sem einhvers konar buffer fyrir vatnsins vegna og lífríkisins í vatninu vegna. En samhliða þá þurfum við að gera ráð fyrir því að það sé hægt að fara fótgangandi meðfram þessum og við talum ekki ef þetta eru veiði ár þá það auðvitað mjög mikilvægt og við leggjum þetta til hérna svona laufskóga belti meðfram ám og vötnum með bæði trjám og runnum og umhirðan þar miði fyrst og fremst að því bara viðhalda beltinu sem buffer og þá getur verið á bakvið, það getur þetta verið tún en við erum fyrst og fremst að tala þetta að þarna getur verið skógur í baksýn og þessar tvær myndir það sýna svona svolítið dæmi það og við settum ekki fasta tölu og ég held að það sé ekkit óskynsamlegt að reyna það bara fyrst hvort að fólk geti ekki útfært þetta skynsamlega því aðstæður eru svo mismunandi á mismunandi stöðum. Þá það birkiskógarnir, þetta hefur nú orðið við hefum gert okkur allægi með þennan punkti það ekki takt að hefja nýskógrakt þar sem það skógur fyrir, það gefur náttúrulega leið en við erum að tala að það eru sérstakir birkiskógar sem hafa verið friðaðir sérstaklega sem sérstæðir sem njóta sérstakra verndar en annars erum við að tala náttúruskóg almennt og við erum með skilgreiningu á því í geðviðmiðunum hvað að ræða og þar gerum við ráð fyrir að það sé ekki verið að gróðursetja inn í náttúruskóga og ég held að það hafi ekki verið gert í neinu mæli núna mjög lengi reyndar en við viljum bara hafa það ádráttalaust. Hins vegar það sem að birki að byrja að sá sér út og það mun gerast í vaxandi mæli út allt land að við erum ekki að amast við því beilinnis að það sé verið að gróðursetja í þannig svæði nema það sé þá komið alveg yfir í það að geta talist náttúruskógur. Vegna þess að við teljum að það geti líka orsakað að menn fari að halda niður í skóginum til þess eða nýliðuninni til þess að það fari ekki inn í einhvern verndunarflokk. Þannig að muni vinna gegn markmiði sínu. En við viljum samt benda á það að þar sem að þetta tækifæri til staðar að skógurinn að sá sér út og nema land sjálfur að fólk skoði það vel hvort að það sé að leyfa því að gerast áfram. Ég með tverrglæru hérna í lokin bara til þess að sýna hvernig þessi gæðaviðmið gætu virkað í raunveruleikanum. Ég tók hérna þversnið úr Skagafirði aðeins því að það er svo fjölbreytt og þarna lengst til hægri á litlu myndinni þar eru Héraðsvötnin og lægsti punkturinn í landinu í Skagafirði og síðan eftir sem við komum hérna hærra upp í svæði þá verður það hærra yfir sjó og rýrara og brattara þannig að það verður minna það sem að flokkast sem gott ræktunarland og þarna hef ég sett nokkrar hugmyndir til dæmis bóndinn sem er á þessum bæ, hann að spá í að skýla sér þarna fyrir vindstrengjum úr suðri og vestri. Þarna efst í brekkunni framræst votlendi sem væri hugsanlega hægt að endurheimta.
það er tóft og ég bjó hérna til líka punkt sem er miltisbrandsgröf, það reyndar ekki að þessari jörðin, bara bætt honum við og síðan er einhverju óræktarreitir. Og hinum megin við, þetta er í Sæmundarhlíðinni, þannig að hinum megin við Sæmundarána, lengst til hægri á efri myndinni, þar sjáum við bæði óraska votlendi, það er jarðstrengur sem við þurfum að taka tillit til. Það er líka framræst votlendi og þarna er sem sagt áin sem er veiða og þarf að taka tillit til. Og á neðri myndinni þá erum við búin að setja sem dæmi hvernig við tekið tillit til þessara þátta. Við reynum að fara ekki nálægt hvorki tóftinni eða miltisbrandsgröfinni. Við getum endurheft votlenda hluta hérna upp í brekkunni og það myndast ágæti skógræktarsvæði þar fyrir neðan líka. Það eru skjólbelti og það þarf að gæta að skógræktinni þar sem hún liggur á ánni hérna lengra til hægri á hægra svæðinu og þið sjáu þetta hvernig þetta er. En það er eitt sem við höfum ekki tekið þarna, það er útsýni. Ef maður er stattur hérna á Hellu, hvað þarf að passa að sé útsýni? Hvað þurfum við að sjá hér á þessu svæði? Er einhver tillaga? Það er Heklu, já. Ef maður er í Skagafirði, þá þarf maður að sjá hvað? Mælifell og Drangey. Það er 2 vessin, það þarf að passa þetta í 2 áttir. Og Glóðafeykir, já. Og þessum er svona lítill skógur í Skagafirði, það þarf að sjá svo mörg fjöll. En þetta er bara svona, við þurfum bara að taka hvert svæði fyrir sig. Og svo bara lokum, hérna er gervigrindin, búin að aðeins að taka til í einni mynd. Myndin til vinstri er raunveruleg og þarna sjáum við tún og túnastykki og það er móið þarna í forgrunni og langt í fjarska er framræst votlendi, niður undir á. Og svo er búið að beita gæðaviðmiðum á þetta og þarna er hinn stórkostlega bújörð, þarna er ræktað korn í bæði fyrir kýr og til manneldis og það er hægt að því að þarna eru komin skjólbelti og gott skjól frá skóginum og hann er búið að endurhenda votlendið neðst og ég held að þetta sé ekkert vandamál að beita þessum gæðaviðmiðum en ég er mjög spenntur að sjá hvernig mun ganga að nýta þau og ég held við erum bara að reyna að mjaka okkur í þá átt að sína meiri ábyrgð og búa til leiðbeiningar sem að gagnast okkur í að gera gott betra og forðast mistök. Það er bara markmið. Og þau verða aldrei þannig að séu alveg allir sáttir. Og ég bara sérstaklega þakki til Péturs og Guðríðar fyrir lán á myndum og Atla fyrir aðstoð með kortagögn og þetta er hópurinn sem stendur á baki þessara vinnu. Takk fyrir. Við erum aðeins yfir tímanu. Ég ætla samt ef það er eitthvað sem bara er að springa og langar svo að spyrja Brynjar að einhverju að þá ætlum við að leyfa eina stutta spurningu núna. Það er enginn að springa. Það er eiginlega bara gott en þá vitið þið að því að á eftir í matarhlíinu að þá tekur hann gjarnan við spurningum. Jú. Já, jú. Nú, næsta dagskrá hjá okkur ætlar hann Úlfur Óskarsson, skógfræðingur hjá Land og skógi, að vera með erindi staðal sjálfbæra skógrækt. Þetta er nýr íslensku staðall og þetta verður mjög áhugavert held ég. Er það ekki? Já, hann er sammála því. Þó að staðlar geti auðvitað verið stundum svolítið þungir. Gjörðu svo vel, Úlfur. Það var að rata þessa tölvu og finna þarna er þetta held ég. Já, þetta er mikil reglu og staðla og þetta er mikil Nú, ég er með rangan fyrirlestur. Já, ég taka þetta fyrir þig, Skúli. Hérna.
Já, þetta er mikil veisla núna fyrir hádegi í stöðlum og reglum. Þetta er svona eins og happy hour fyrir reglusama. En ég ætla hérna að segja ykkur frá þessum staðli sem var til, eða var gefin út í fyrra. Það var erfitt að tala í hljóðnumann og kíkja á glærurnar. Ég skal reyna mitt besta. Þetta er sko leiðbeinandi staðall sem að staðlaráð gaf út og sem þýðir að hann er ekki beinlínis ætlaður til að votta eftir en venjul eða svona mjög oft þróast slíkri staðlar og við skulum sjá til hvað gerist núna í kjölfarið. En eins og með skilst að sé vanin í staðlagerð þá eru það sko notendurnir sem að svona standa að þróun staðla og í þessu tilviki var það skógargeirinn sem lagði mesta vinnunni í þetta en síðan kom að þessu sérfræðing frá stofnunum og ýmsir hagsmunaaðilar. Sá sem að var svona prímus mótor í þessari vinnu er Gunnlaugur Guðjónsson og síðan var það Haukur Lóasson sem að hélt utan þetta frá hendi staðlaráðs og þeir eru væntanlega báðir hérna í dag. Það er hægt að sækja staðalinn í staðlabúð staðlaráðs sem sagt á netinu og Land og skógur greiddi fyrir frítt aðgengi að þessum staðli. Þannig að allir geta nálgast hann og kíkt á hann og farað að nota hann eins og ég kem að það eftir. Hann er í 2 hlutum, það er að segja að það fylgir honum ítarefni sem að með skilst að sé þegar farið að nota heilmikið eða eitthvað sérstaklega í umsóknum framkvæmdaleyfi. Það eru svona í honum ýmsir frasar sem koma sér vel í slíkar umsóknir en það er rétt að taka fram að þetta er ekki staðall fyrir nýskógrækt, þetta er staðall fyrir endurnýjun og nýtingu skóga. Og þarna eru sem sagt skilgreintar grunnkröfur fyrir sjálfbæra skógrækt sem að skógræktendur og stjórnsýslan getur nýtt sér. Örstutt skilgreiningu á sjálfbærri skógrækt, mér skilst að hún sé svona sjálfbærni hugtaki varð til í mið-evrópskri skógrækt þegar menn sáu fram á að nýtingin gekk á auðlindina og skilgreiningin sem er frá 1993 gengur út á það að skógarauðlindin sé nýtt í sátt við náttúruna og á þess að skerða möguleika komandi kynslóða og líka á þess að ganga á einhver önnur gæði sem sagt að hlífa einum skógi og ganga síðan í næsta skóg eða grafa upp mó í staðin fyrir timbur til að brenna. Það er náttúrulega ekki samkvæmt sjálfbærni hugtakinu. Í staðlinum eru sem sagt gæðakröfur og þessar gæðakröfur eru ekki bara uppfinning, hún byggist á því sem er að finna í sambærilegum stöðlum og þannig er sem sagt kynnti söguna laga umhverfið eins og Brynjar var nú að tala að væri gert í gæðaviðmiðunum og síðan eru þarna alþjóðasamþykktir og síðan bara sem sagt fagmennska, sem sagt góðar starfsvenjur og líka rannsóknarniðurstöður. Og í staðlinum er greint á milli sem sagt krafna sem eru skilyrðislausar og það eru yfirleitt kröfurnar sem byggja á lögum en síðan eru þarna kröfur sem að byggja á annars konar viðmiðunum og nálgunum og þær geta verið þarfar, æskilegar eða á meðal mögulegra leiða. Og svona aðeins enn
efni staðalsins, hann sem sagt stuðlar að sjálfbæri nýtingu, verndun vistkerfa, jarðvegsvernd og líka vatnsvernd og síðan svona rétta umhirðu og endurnýjun skóga og allt þetta tekur tillit til efnahags, samfélags og umhverfis þátta og umhverfis mála. Nú efni þessar kynningar er fyrst og fremst að reyna að átta sig á því hvernig skógareigendur og fleiri aðilar geta nýtt sér staðalinn. Þetta, hann hjálpar mönnum að í rauninni fara út í svona gæðastjórnunarferli í sambandi við skóginn og við kallum það sem á ensku kallað Forest Management Plan. Við kallum það bara skógstjórnaráætlun og í staðlagerð þá var stjórnunaráætlun til mikið notuð, þannig að það er bara bætt skógframamið og þetta hjálpar skógareigendum við að skilja á milli ólíkra markmiða og miða áætlanir við það, sníða áætlanir miða við markmið, en síðan hjálpar þetta líka mönnum að samræma ólík markmið. Og það eru veittar hérna leiðbeiningar hvernig hefða má skóginn til að ná fram aukinni fjölbreytni í skógargerðum sem er þá aðalega fleiri tegundir og misbreytilegur aldur og fjölga búsvæðum fyrir ýmsar lífverur og efla líffræðilega fjölbreytni og líka vernda ákveðin svæði innan skógarsvæðisins. Og þetta á að stuðla svona faglegri og markvissri stjórnun sem að skilar betri ákvarðunum skóginn. Og aðeins að útskýra hvað áttur við með skógstjórnaráætlun. Þarna er sett fram stjórnunarmarkmið ásamt tillögum skógrækt eða áformum skógrækt. Já, tillögum til næstu 5 ára og síðan svona áform til næstu 10 ára og auðvitað eru þetta í stórum skógi mjög breytilega tillögur og áform og í skógstjórnaráætlun er sem sagt safnað öllum upplýsingum skóginn. Það er Þarna eru mælingar á skóginum, nýting á honum og endurnýjun og síðan eru áætlanir skiptast í framkvæmda áætlanir og viðbragðsáætlanir. En vægi svona gæðastjórnunarkerfis ræðst af stærð skógarins og eigendur lítilla skóga þurfa ekki að leggja mikla vinnu í slík plön og slíka upplýsingasöfnun en í stærri skógum eru miklu meiri möguleikar að ná fram fjölda markmiða þessa staðals. Staðallinn getur líka nýst og mun nýtast við skipulagsmál. Þetta veitir stjórnvöldum og sveitarfélögum svona faglegan grunn að því að átta sig á grænum innviðum og jafnvel skipuleggja þá, átta sig á framboði og þörf á útivistarsvæðum og síðan líka hafa yfirlit yfir loftslagsaðgerðir og þetta ætti að auðvelda öllum aðilum við að samræma skipulag, laga skóga að landslagi þar sem að þörf er á og laga þá að annarri landnýtingu og búa svona til svona heildstæða
sín á stærri svæði, ekki bara einstaka jarðir. Nú, ýmsir aðilar sko veita skógareigendum eða hafa svona eftirlit með ýmsum þáttum í starfsemi skógareigenda, meðal annars Land og skógur sem að veitir fellingarleyfi, og ef að svona gagnagrunnur til staðar hjá skógareigendunum og líka aðgengilegur fyrir yfirvöld og sveitafjölga, svona leyfisveitingar miklu greiðar fyrir sig. Nú, staðallinn tekur á ýmsum þáttum og meðal annars heilmikið svona samráð við nærsamfélagið og að uppfylla þarfir fólks. Það kom fram í erindinni fyrsta hérna að hvað skógar skipta miklu máli fyrir fólk og ég veit að sums staðar í Evrópu þá meta menn skóga sem verðmæti þeirra fyrst og fremst vegna ferðamennsku og bara útivistar miklu frekar en verðmæti skógar afurða. Og víða eru skógar frá upphafi skipulaði sem útivistarskógar, og þetta eru fyrst og fremst skógar skógræktarfélagana, og eiginlega eru skógræktarfélagana bara langbesta dæmið skóga þar sem að almenningur og nærsamfélagið tekur þátt í vinnu frá upphafi. En annars stað geta skógareigendur þurft að reyna átta sig á því hvort að fólk sækir mikið í skóginn. Ef til dæmis þetta eini skógurinn á svæðinu, þá það mjög líklegt, og þá getur þurft að gera ráðstafanir til að taka á móti gestum. Sem sagt, með betri gæðastjórnum þá náttúrulega eykst í rauninni verðmæti bæði skógarins og þeirra upplýsingar sem að verða til í honum, og þetta gerir í rauninni skóga miklu meira freistandi fjárfestingakosti fyrir þá sem að vilja kaupa eða nýta skóga. Og þetta við ætlum að taka þennan staðal inn í skógarkolefnisreglurnar. Það dugar sennilega ekki bara að vísa í staðalega vegna þess að það ekki vottað eftir honum, heldur þurfum að skrifa ýmislegt inn í skógarkolefnisstaðalinn og sú vinna fer vantarlega í gang á þessu ári. Og síðan bæði, þetta getur verið ágætis undirbúningur fyrir verkefni sem að fara í annars konar vottun, sjálfbærnivottun, og þessi staðall getur líka nýst til að sem landstaðall með ýmsum breytingum með viðbótum. Og þarna má sjá Trausta og Jóhannes í fallegum Staðarfjörðskógi í Þjórsárdal. Nú, staðallinn náttúrulega efnið í honum náttúrulega áherslur stjórnvalda, þannig að staðallinn svona í rauninni tæki stjórnvalda til að koma ýmsu á framfæri og innleiða ýmislegt, og síðan líka eðli staðla að hafa áhrif á stefnumótun og jafnvel löggjöf. Nú, hvernig byrja skógareigendur að nýta sér staðlinn? Aron orðaði þetta ágætlega, að það bara byrja að skrifa niður, byrja að safna upplýsingum, og í náttúrulega í þessum pakka eru kortin og akveigur, gönguleiðir, reyna að kortleggja þörfina hjá almenningi. Vill fólk fara skóginn, eitthvað áhugavert í honum, það foss kannski sem að fólk vill koma af stað,
er eitthvað staðir sem að Mælifell blasir við og væri gott að gera það sýnilegra. Hekla líka, sjálfsögðu. Og síðan þarf að laga vinnuna við skóginn að staðlinum, ef menn alltaf nýta sér það. Og það er ekki gert, menn geta byrjað strax, en áætlanir munu kannski ná til einhverja áratuga að smá saman að laga skóginn þannig að hann uppfylli kröfur staðalsins og síðan að skipuleggja langtímavöktun í skóginum, fylgjast með tegundum. Það geta verið fágætar tegundir komið upp með tímanum í skógabotninum eða verið á nærliggjandi stöðum. Þetta eru oft svæði sem hafa verið friðuð í áratugi og lífríkið náttúrulega bregst við því. Og síðan að skrá hjá sér heilbrigði trjána og slíkt. Þannig að staðallinn getur nýst þegar að skógareigandi ætlar að setja sér skýr markmið og áform til framtíðar, taka sér aukna ábyrgð og fagmennsku, ætlar að eiga í góðu samstarfi við ýmsa aðila eins og yfirvöld og nágranna og sem sagt taka upp góða gæðastjórnun á þess að endilega ætla sér í vottun og það er að nýta staðalinn til sjálfsmats, til að bæta verklag, forgangsraða og nýta utanaðkomandi ráðgjöf betur. Þarna eru það til upplýsingar sem að ráðgjöfin getur nýtt sér og síðan að styrkja rökstuðningi varðandi skipulagsmál. Takk. Eru einhverjar spurningar, eitthvað sem brennur inni núna, vill fá smá útskýringu eða svar við einhverju? Þarna aftast, já. Spurt er... Já, ég endurtek spurninguna sem er mjög góð. Hvernig tala saman gæðaviðmiðin og þessi staðall? Svona í eðlinu þá fjalla þeir ólíka hluti. Gæðaviðmiðin fjalla val og landið til nýskoræktar og hvar má ekki gróðsetja og svoleiðis. En þetta er fyrst og fremst staðall fyrir skóga og auðvitað hvenær verða skógar á skógum. Eiginlega íslenska venjan er að það gerist strax, þannig að þetta staðallinn er hægt að fara að nota hann leið og skóflunni sleppir. Við höfum ná ekki tíma í fleiri spurningar fyrir hann Úlf, en næst á dagskrá, nú erum við búin að fara aðeins yfir samskipti og við erum búin að heyra hvar má rækta skóg og núna hvernig á síðan að gera þetta. En næst ætlum við að heyra hvað á að gera og hvað á að nota, en það er hann Skúli sem ætlar að koma til okkar og segja okkur frá tegundavali í landgræðslu og skógrækt á Íslandi. Skúli er prófessor við Háskólann á Hólum og sérfræðingur hjá Náttúruminjasafni Íslands og hann ætlar að leiða okkur inn í vinnuhóp sem er að vinna að þessu. Gjörðu svo vel, Skúli. Takk kærlega fyrir þetta, Eydís, og takk kærlega fyrir boðið að koma á þetta góða þing, fá tækifæri til að kynna verkefnið
og reyndar ætlum við að nýta tækifærið og fá viðbrögð ykkar hérna við svona stöðning, upplýsingar inn í verkefnið og í lokin, ég svona aðeins að vara ykkur við, það er smá svona spurning hérna í lokin sem við spyrjum ykkur og þegar ég segi við þá ætla ég að kynna verkefnið að þetta verkefni tilkomið að frumkvæði Lands og Skógs og með stuðningi frá viðkomandi umhverfisráðuneytinu og við Bjarni Diðrik vorum fengnir til að leiða verkefnið. Við höfum síðan þennan góða hóp okkur til stuðnings, Hrefnu og Jónínu frá Land og Skógi og þær eru nú báðar hér á þessu þingi og síðan eru nú Sæunn og Sigurjónsdóttir líffræðingur að vinna í verkefninu með okkur jafnframt og síðan kemur Hafdís Hanna Ægisdóttir líffræðingur sem að stýrir sjálfbærnistofnun Háskóla Íslands sem er með mikla sérþekkingu á svona hvernig framkvæma á svona vinnustofur og viðtöl og annað slíkt sem við tökum í þessu verkefni og hafa veitt okkur mikinn stuðning og við höfum svona hrist okkur vel saman og kynnum okkur þess vegna sem svona vinnuteymi í þessu. En ég vil náttúrulega fyrst og fremst bara skila kveðju frá þeim þarna sem ekki eru hér og ekki síst Bjarna sem að myndi auðvitað gjarnan vilja vera hérna með okkur í dag en hann er stattur í rannsóknarleyfi út í Belgíu og en er að hugsa til okkar og tók þátt í þessu öllu saman náttúrulega. Við erum alveg eins og fóstbræður í þessu verkefni og jafnframt að bara traustið sem okkur er sýnt með þessu verkefni. En fyrst og fremst, og þá ekki síst fyrir þau ykkar sem ekki hafa fengið kynningar á þessu verkefni áður, því það eru hérna margir sem hafa fengið svona kynningu af svipum toga áður hjá Land og Skógi sérstaklega. Heyrist ekki? Já, ég var bara að tala hér hreinlega. Já, fyrirgefi. Að þá er markmið verkefnisins sem það er lagt upp að það er að leggja fram leiðir og aðgerðir varðandi tegundaval og tegundanotkunn í skógrakt og landgræðslu til framtíðar. Þetta er engin smá tillaga en þetta er algjörlega í samræmi við stefnuna Land og líf sem við fréttum að þetta endurskoða næsta ári og hún er með góða aðgerðaáætlun og þessi atrið sem áður hafa verið hér til umræðu í morgun eru líka tengt þessari stefnu og þessari aðgerðaáætlun. Og það sem er náttúrulega hjartað í þessu öllu saman er líffræðileg fjölbreytni og vistkerfi sem að líffræðilega fjölbreytnin er auðvitað grunnurinn af, eins og ég mun koma að. Og það sem við leggjum upp með í þessu verkefni er að draga saman stöðu þekkingar, þetta er bara upphaflegu svona tengt markmiðunum, í víðri merkingu þess, greina tegundanotkunnina, gera áhættumat eða hjálpa við að leggja grunn að áhættumati fyrir þessa tegundir sem fyrir valinu verða, gera fyrstu leiðbeiningar, gefa út skýrslu og kynna. Og bara svona einu gögnin í raun og veru sem ég sýni hér sem við höfum tekið saman og fengið upplýsingar er bara svona aðeins að gefa örstuðta mynd, bara svona pínu mynd af tegundanotkunn annars vegar í skógrakt og landgræðslu hins vegar til vinstri og hægri þarna og hvernig hún hefur þróast á aldamótum. Við, semst í verkefninu miðum við svona svolítið aldamótin í þessu sambandi. Þannig að ég ætti ekki að dvelja við þessa mynd, þið þekkið þessa hlutið öll sem hér mjög vel og ég ætla frekar að vinda mér bara nú þegar strax í ferli vinnunar og þá eins og kom fram uppalega að við erum að taka saman og það er vinna sem er búin að vera í fullum gangi, þekkingu bæði frá óbirtum og birtum heimildum og allskyns upplýsingum, lögum, reglum og stefnum. Og síðan kannski kemur að hjarta verkefnisins sem er röð vinnustofa með hagaðilum, náið samtal og samráð. Og það í anda þeirrar aðferðafræði sem við notum og eru nauðsynleg í verkefni af þessu tagi. Og hérna sjáum við mynd frá einn af þessari góðu vinnustofu með starfsfólki í Land og Skógs, en það hafa verið haldnar 2 vinnustofur og margir hér að heyra hlutina í annað sinn eða 3. sinn jafnvel. Og síðan tökum við skipuleg viðtöl við sérfræðinga sem valdir eru alveg sérstaklega út frá markmiðum verkefnisins og þessi viðtöl ganga vel. Nú við tökum niðurstöður síðan saman og við munum leita viðtæks álits og samráðs niðurstöður áður en lokaskýrsla er frágengin og kynnt. En af því að þetta er svona fyrst og fremst kynning á verkefninu og þeirri aðferð sem það notar að þá er hérna síðasta setningin að aðferð verkefnisins byggist á vistkerfis nálgun sem er ecosystem approach á ensku og ég mun nú kynna það nánar og ekki alveg ástæðulausu því að þetta er svona ákveðin aðferðafræði sem mælt er með alþjóðlega.
En til að opna á það hvað vistkerfisnálgun við svona verkefni, og við auðvitað fengum mjög góða, og ég nýt þess hvernig þeir sem töluðu hér á undan mér kynntu hlutina, að þetta byrjar allt og endar með líffræðilegri fjölbreytni, og það núna notuð þessi skilgreining frá Sameinuðu þjóðunum, frá samningi Sameinuðu þjóðuna frá 1992 í Ríó. Þetta er mjög viðamikil skilgreining, og nú veit ég ekki hvað margir sjá glærurnar þarna aftast, en þetta er svona skilgreining sem að kannski í grunninn leggur áherslu á að við erum ekki einungis að líta á fjöldategunda, við erum líka að líta á fjölbreytni innan tegunda, einstaklinga, afbrigða og stofna sem skiptir verulegu máli hér á landi því við hefum svo fáar tegundir, en ekki síst vistkerfana sjálfra, og þá líka þeirra ólífræna umhverfi sem þau í, landslags og annars slíks sem að hér hafa verið rætt. Og það sem líka kosturinn þessar skilgreiningar að hún aðstæðubundin, hún að nota hana með ýmsum hætti inn í verkefni eins og til dæmis svona afmarkað verkefni þegar við erum að leita upplýsingar hvað tegundir að nota. En þegar maður hefur svona glæru upp líffræðilega fjölbreytni þá er ekki hjá því komist að minna á hversu mikilvægt þetta er. Án fjölbreytni eru náttúrulega engin kerfi, það eru engin vistkerfi, það eru engin lífkerfi. Viðbragðsgeta kerfa við breytingum og öll kerfi breytast, það eru loftslagsbreytingar og svo framvegis, get ekki orðið, það er engin segla í kerfuna með einhverju valkostir séu. Og síðan minna á hið mikilvæga hugtak vistkerfis þjónusta. Vistkerfi eru undirstæða lífs á jörðinni, bæði okkar mannana og annarri lífvera. Þannig að ég þarf ekki að rekja það fyrir ykkur hér, þið skiljið það. Þannig að við erum að fást við svona grundvallaratriði í bara tilvist á jörðinni. En ég ætla að taka það fram að allt sem skáletrað núna á þessum glærum sem svona áframhaldað umræðinu vistkerfis nálgun þá fyrst og fremst tekið orðrétt, þýtt orðrétt upp úr leiðbeiningum á vefsíðu Sameinuðu þjóðanna, samningsins Sameinuðu, A Convention of Biological Diversity, CBD. Og þar byrjum við á því að skoða hvernig þið nálgust við hugtaki vistkerfi. Vistkerfi vísar í raun þannig til kvikra tengsla samfélaga, jurta, dýra og örvera og eins ólífræna umhverfis þeirra sem starfrænnar heildar. Og það þessi starfræna heild sem þarna lögð áhersla á. Vistkerfi eru ekki stöðug fyrirbæri. Þau hreyfast, þau breytast. Jafnvel vistkerfi sem eru vernduð breytast. Þau eru ekki alltaf eins. En vistkerfi eru líka skilgreind út frá okkur mönnunum. Við búum til okkar skilgreiningar og þess vegna koma þau á mismunandi skölum til dæmis. Ég get talað vistkerfi í maganum og mér, en ég get talað vistkerfi Íslands, vistkerfi í þessu vatni, eða vistkerfi í þessu landi, eða vistkerfi heimsins. Þetta allt spurningum hvaða aðstæður við erum með í hverju sinni, hverja við erum að tala við, hverjir að vinna vinnuna og eins og í verkefni sem við erum að vinna, hvaða spurninga eru við að spyrja. Og þið eru búin að sjá þessar spurningar. Og það líka mikilvægt, sérstaklega á Íslandi, ekki síst, að minna á það að vistkerfi eru brotakennd. Vistkerfi getur verið á ýmsum stöðum. Vistkerfi ekki tengd sveitarfélögum beint. Það getur verið sömu vistkerfin í ólíkum sveitarfélögum. Fattið hvað að fara núna. Þannig að og vistkerfi eru líka nátengt hver öðru ólík vistkerfi eins og haf og vatn og land, bara svona rétt að minna á þetta. Og svo kannski lokum á þessari glæru að vistkerfis nálgun eins og hún skilgreind gengur algjörlega út frá því að maðurinn og landnýting hans hluti af náttúrunni, vistkerfa. Og vistkerfis nálgun felst í stuttum máli því að við finnum stað okkur í kerfinu án þess að skaða það. Og ég held að báðir mælendur hér og undan hafi komið vel sterkt inn á þetta. Það skaði ekki. Og þetta eru stef sem við heyrum í umhverfisumræðinni og nýtingarumræðinni síðustu 100-200 ár frá fólki eins og Rachel Carson, náttúruverndar gúrú og Aldo Leopold til dæmis í Bandaríkjunum. Þannig að það ekki tilviljun að Sameinuðu þjóðirnar hafa tekið þetta mál upp, en þetta vera hluti náttúrunnar bara afar mikilvægt þegar kemur að hugmyndum landbúnað og skógrækt ekki síst. Og vistkerfisnálgun hugtak og aðferðafræði sem mælt með og notuð í sem sagt áætlunum, jafnvel lögum sem að stjórnvöld hafa sett. Land og lífs kveður á að það þarf að efla vernd, viðgang og heilleika vistkerfi á grunni vistkerfisnálgunar. Ný stefna líffræðilega fjölbreytni sem þarna lengst til hægri, hún byggir á hugtakinu vistkerfisnálgun. Svo við leggjum mikla áherslu á að það sé líka öllum ljóst hvað átt við með þessu hugtaki. Og þess vegna ætla ég aðeins að taka nokkra mínútur í að vísa til skilgreiningarinnar,
Því hún tekur beinlegin skilgreiningin á vistkerfisnálgun frá Sameinuðu þjóðunum, hún kemur inn á þessa 3 þætti sjálfbærninar sem verndun kerfa, sjálfbær nýting og að það sé gert þannig að efnahagslegt jafnvægi og jafnrétti þjóða og félagslega hliðin sé tekið tillit til. Þannig að vistkerfisnálgun ekki bara líffræði, vistkerfi heldur líka félagsfræði, siðfræði og efnahagsraunulega nálgun, mjög viðtæk. En í sem allra stystu máli þá nálgast hún sem þessar 3 megin stoðir sem að Sameinuðu þjóðirnar lögðu upp á, en síðan með í raun og veru mjög skýrar leiðbeiningar og svona prinsip sem eru sett niður í leiðbeiningunum sem að við erum meðal annars að beita í þessu og ég ætla að nefna nokkur atriði hérna á eftir sem að eru virkilega mikilvæg. En jafnframt ætlaði ég aðeins að koma því á framfæri fyrir 2 árum síðan, það heldum við hjá Biodice, ég flektur í það fyrirbæri sem eru svona netstofnana og einstaklinga á Íslandi sem að hafa áhuga á líffræðilegri fjölbreytni. Við heldum þing með matvælaráðuneytinu og mörg ykkar voru þar ábyggilega og þar fórum við alveg í sauman á því hvað vistkerfisnálgun og það var þáttaka mikil frá skógræktinni þar líka, frá landgræðslu og skógrækt bara svona. Og þarna hægt að nálgast þessa skýrslu á bæði vefsvæði biodice.is og greinargerð og upptöku. Ég vona því fáið eintak af þessum glærum í hendurnar og geti skoða þetta nánar ef þið viljið kynna. En það sem þessi nokkur atriði sem ég vildi nefna varðandi framkvæmdina, varðandi hvernig vistkerfisnálgun framkvæmd og hvað skiptir kannski hvað mestu máli fyrir þá vinnu sem við erum að vinna, að það að hún byggir á aðlögunarstýringu, eða því sem kallað á ensku adaptive management. Heyrist þokkalega í mig núna? Já. Og sko aðlögunarstýring, hún byggist algjörlega á þeirri takmarkuðu þekkingu sem við alltaf höfum á vistkerfum. Vistkerfi eru óendanlega flókin. En með bæði reynslu þekkingu okkar, þeirra sem vinna beinlinis í vistkerfunum og þeim vísindamönnum og fræðimönnum og samfélagslegu aðeila sem koma að því að móta þekkingu á vistkerfum, þá erum við sífellt að læra meira og meira og þetta á að skila sér inn í lög, reglugerðir, stefnur og vinnubrögð. Og það það sem þess vegna þarf alltaf að endurskoða svona lagað. Og Salome kynnti hún einmitt hérna Land og líf, það stendur til að endurskoða hana á 5 ára fresti. Það aðlögunarstjórnun. Það stendur til að landshluta áætlanir loks eru endurnýjaðar með reglulegu millibili. Þetta aðlögunarstjórnun. En svona ef maður að tala við þá sem vinna í kerfunum, bændur og aðra og skógræktarfólk og sjómenn þá erum við náttúrulega bara einfaldlega að segja og þetta þekkir fólk sem vinnur út í náttúrunni. Líka vísindamenn sem þar eru. Maðurinn hluti vistkerfisins og hann hlustar á það. Við fylgjumst með hvað að gerast. Við skiljum það. Þannig kemur þekkingin. Hvað sem hún gerð með vísindalegum vinnubröðum út í hörgul eða út frá reynslu og þekkingu sem byggist upp þannig. Og þetta þá kannski inngangar að því sem svona kjarnin og hjarta sem slæri þessu verkefni í okkur. Það að þú getur ekki framkvæmt svona lag að þú komist að niðurstöðu val á tegundum og hvernig á að nota þær nema það sé haft viðtækt samráð við hagaðila á öllum stigum verkefnisins. Og það vísar ekki bara til þess að það sé verið að gera öllum til hæfis og hlusta á alla og allir að vera ánægðir. Heldur verið að safna þessari þekkingu saman þannig að hún allstaðar á öllum stigum mikilvæg. Og í raun framkvæmt stefnu sem unnin beinleinis inn í vistkerfunum sjálfum og byggð á því sem þar að gerast langverðmætust, en það kannski langflóknast. Og þetta það sem kannski ég lifið mér að segja að okkur hér á Íslandi hefur ekki oft auðnast að búa til slíka stefnu. Og ég þekki þetta kannski aðeins betur úr sjávarútveginum og öllu því. Og það eru ýmis vandamál sem einmitt stafa af þessu. Og svo að lokum varðandi kynning, það ekki hægt annað en að koma aftur aðeins að vistkerfunum því að Ísland mjög sérstakt, Ísland mjög kvikt land, þetta bara þýðing orðinu dynamic. Og í leiðbeiningum vistkerfisnálgun frá Sameinuðu þjóðunum, þá einmitt lögð mikil áhersla á vistkerfin og samband líffræðilegar fjölbreytni við það og þarna stendur þá verndun og endurreisn þessara samband á ferla í vistkerfunum mikilvægari fyrir langtíma varðveislu líffræðilegar fjölbreytni en einföld verndun tegunda. Þannig að við erum að henda inn í þetta miklu flækjustigi og þar auðvitað stóri fíllinn í stofun á Íslandi við oft þekkjum ekki þessi vistkerfi vel
og þess vegna verðum við að kunna að nýta okkur þá þekkingu sem við höfum hverju sinni á þessum vistkerfum. Og aftur vísa ég til þeirra erinda sem voru hér á áðan sem að voru ekki síst að nefna þetta, en þetta er líka það sem er hvað sérstakast á eyjum eins og Íslandi. Hér eru fáar tegundir, mikil dýnamik, fjölmargir stofnar af birki til dæmis og svo framvegis sem þarf að taka með í reikningin í svona hugsun. Og ég get ekki komist hjá því að segja það og þarna liggur svona, ykkur finnst sem skrítið kannski að hér sé vatnalíffræðingur og þróunarfræðingur að tala sem að rannsaka fyrst og fremst fiska eins og ég, en þetta er akkurat það sem við lærum og vinnum með í þeim heimi. Og síðasta glæran sem ég hef hér áður en við förum í spurningarnar, þar að segja ég ætla að spyrja ykkur spurningar, að það er svona að gefa ykkur innsýn inn í framvindu verkefnisins. Samantektin, svona skrifborðsvinnan sem við höfum unnið, hún hefur gengið mjög vel og það felur í sig mjög nákvæma greiningu laga, reglna og stefna og að sjálfsögðu tilvísun og samantekt á upplýsingum af því tægi sem að hér er búið að veita verkefnum gæðastaðlana og gæðaviðmiðin. Og þetta gengur vel. Við erum að gera líka mjög nákvæma hagaðalega greiningu sem að verður notuð líka til að þróa síðustu svona stóru vinnustofan okkar. Við erum að ljúka 2 vinnustofum með starfsfólki lands og skógar. Við tókum land og skó alveg bara hvað að segja sérstaklega fyrir af augljósum ástæðum. Það eru miklu sérfræðingar. Við heldum 2 stórar vinnustofur sem að mörg ykkar voru þar. Við erum í viðtölunum við sérfræðingana. Þetta er það sem kallar á ensku semi-structured interviews. Þetta er svona formlegt. Við leggjum áherslu að framkvæma þetta allt með frekar formlegum hætti. Við erum ekki bara að pikka út svona orðið að götunni skiljið. Við gerum þetta með formlegum hætti, greinum þetta. Við höfum sérfræðinga með okkur til að gera það. Við stefnum nú að og erum undirbúa vinnustöða með mun víðari hópum fagaðila. Þá er ég að meina fagstofnanir, náttúrufræðistofnun, náttúruverndarstofnun, skipulagsstofnun og svo framvegis og líka félagasamtök og við stefnum líka því að vera með einn opinn samráðsfund á netinu sem verður bara fyrir samfélagið í heild. Og það sem að ég vildi segja með þessum feitletruðu setningum þarna neðar er að okkur, það sem við erum að greina sem kannski mikilvægasta niðurstöðu og sem er að gerast í þessu verkefni er árangurinn af samráðsnálguninni. Hann er alveg ótrúlegur og samstarfið og ég vil þakka þeim sem hafa komið að því nú þegar hefur verið alveg stórkostlega gott og þetta er máttur samtalsins því að við erum að tala við fólk sem veit hlutina. Auðvitað geta menn haft álíkar skoðanir en með réttum vinnubröðum er það að draga fram þekkingu sem er ómetanleg. Þannig við ætlum ekki að skrifa einhverja sérfræðingaskíslu og henda hér inn og hún fari upp á hillu. Við ætlum að reyna að skapa skíslu sem er plagg sem að hægt er að halda áfram að vinna með og fólk skilur og vill vinna með. Og þess vegna eru þetta ómetanlegt að fá tækifæri til að koma á þessa ráðstefnu og kynna þetta með þessum hætti. Ekki síst í þeirra sem hér eru sem ekki hafa fengið þessar kynningar áður. Ég var með sambærilega kynningu á ensku á munnufundi á náttúrufræðistofnunni í gær og fyrradag ágengar tegundir á Íslandi. Þannig að það var mikið spennandi að taka þátt í þeirri umræðu. En niðurstöðnar héðan skipta máli og við munum að sjálfsögðu nýta okkur þær. Og ég ítreka það að það fer ekki stafur frá okkur öðruvísi að hann fái umföllun annarkvort með formlegum hætti á vinnustofu eða með öðrum hætti. Þannig að þið heyrið samráð og samtal er kjarnin í þessu öllu saman og af því sögðu þá ætla ég að þakka fyrir kærlega þessari mynd frá Bjarna Diðrik af eini á Hólasandi og falleg íslensk tegund og vippa mér yfir í þetta hérna. Við höfum 7 mínútur til 12, við erum að gefa tími til 12 ég ekki bara að kýla á þetta, ég veit ekki hvort hversu vel þið sjáu nú þennan skjá því er svo langt í burtu þarna, en við finnum leiðir í því að ég ætla að opna sem sagt vefinn núna. Þetta á nú að já, ég held ég verða Álfur, ég held ég verða að kalla á þig.
Já, ég verð líklega að fara út úr þessu. Já, já. Já. Það fyrirgefur. Mörg ykkar þekkja Mentimeter. Það sem að menn koma upp að þið geti farið á tölvunum ykkar ef þið eru með það eða símanum ykkar. Já, það sem gerist að það kemur upp svona QR-kóði sem opnar ykkur inn á forritið sem heitir menti.is. Þið geti líka slegið ykkur inn á tölvunum ykkar eða símanum inn á menti.is og það mun sjást svona kóði fyrir að komast inn í þessa spurningu og en þið geti líka bara skannað kóðan. Þið geti fara með 5 konar hætti inn í þetta sko. Fyrirgefðu. Þetta að koma. Við vorum að bralla þetta í gær við Álfur, hann var að reyna að hjálpa mér að setja þetta upp og ég mundi ekki neitt, þannig að hann er... Já. Það þarf alltaf einhver að vera þessi gæði, sko. En eins og fram hefur komið og þá alltaf, ég verð hérna í allan dag og hérna til í spjall við hvenær sem er þessi mál upp á spurningar. Kannski svolítið óvinnilegt að fyrirlestari sé að biðja ykkur að svara spurningu. Jæja. 1, 2 og núna. Jú, já, þið farið sem þetta inn á menti.com og getið slegið inn kóðan sem að sést allt of lítið hér sem er 56 05 16 59. Já, kóðin er inn, út 56 05 16 59. Hlaut að vera. Nú er það að skanna QR-kóðan. Þetta er einföld spurning sem að við metum mikils að þið myndu deila með okkur sjónarmiðum. 200 slög ef ég man rétt. Já, ég held að maður getur komið með ansi langt svar þarna í rauninni og nokkur en þau munu ekki koma hérna upp á skjáin núna aftur á móti þá höfum við þetta opið aðeins áfram þannig að þú veist, þetta verður þið getur bara gert þetta í matarhlénu eða pásunni eða hvernig sem er. En upplýsingar af þessu tagi rata beint inn í framkvæmda hlið þessa verkefnis bara svo þið vitið það. Það eru mörg sem hafa komið að máli við okkur og spurt sko og komum með miklar tillögur hluti og við segjum hérna, þið munið fá tækifæri til að koma þessum upplýsingum framfæri og nú er til dæmis eitt slíkt tækifæri. Já,
Halló? Jæja, við þakkum hann Skúla fyrir og nú fyrir að koma að hádegisverði. Þessi morgni er fyrsta hluta dagsins í dag og morgnunum er þar með að ljúka. Við byrjum á því að heyra í henni Olivia Murray þar sem hún var að tala samtal við samfélagið og hvernig það nýtist okkur í skipulagsmálum og framkvæmdum. Það var áhugavert þegar hún lýsti því hvernig hún hefði tekið, eða hvernig hefði kort hefði til dæmis verið notuð og gerð svona meira listræn til þess að fólk upplifðu þau. Fyrir mig sem svona, þar sem ég kemur úr kortageiranum var þetta svona mjög áhugavert, hvernig hægt að nota svona listina þess líka inn í þetta. Nú síðan talaði Brynjar Skúlason, hann talaði gæðaviðmiðin og það var mjög áhugavert erindi það hvernig viðmiðin eru sett og þau fannst mér vera mjög skýr og ég held að þarna séu tækifæri til mjög svona skýrar vinnu og mikils samtals. Í framhaldi af því talaði síðan Úlfur staðla og það var áhugavert að hann á að gera það mjög skemmtilega og áhugavert, staðlar eru oft þungt efni en þarna erum við líka að tala mikilvægi þess einhvern veginn að hafa leiðbeiningar og að hafa framtíðarsýn og markmið í því sem við erum að gera. Nú Skúli núna kláraði síðan kynningu á vinnu við að fara í vinnu við að leggja til tegundaval í skógrækt og tengdi það við síðan CBD-samning Sameinuðu þjóðanna þar sem að mikilvægt er að taka tillit til líffræðilegrar fjölbreytni. Samtalið í morgun var gott og ég er vissum að við höldum því áfram síðan í hádegishlíinu en það er núna hádegisverður sem er í klukkutíma eða rétt tæpan. Þetta verður opið áfram hérna, tækifæri til þess að svara spurninguna Skúla en við verðum komin aftur hér klukkan 1 og ekki 5 mínútur yfir, er mér sagt, heldur bara akkurat klukkan 1 og þá heldur dagskráin áfram. En þangað til bara verður ykkur að góðu. Já, Brynjar heiti ég hjá Grastek og við erum að selja hérna áburð í skógrækt sem heitir Osmogót. Er húðar áburður sem endist til lengri tíma og já, hér sjáu þið það aðlega þessi tegund hér. Svo erum við aðra tegundi líka eins og sírablen sem er meira ofan á jarðar og svo agroblen sem hægt líka að nota í skógrækt. Og svo erum við með sýnissortin hérna. Við bæði fengið í kubbum og sem er í ákveðnum grammaflokki, 5 grömm, 7,5, 10 grömm eða þá í lausu. Mismunandi virknitíma á áburðinum eftir hvað það notir í. Þennan áburð hérna getur notað ofan á jarðveginn til næringargjafar. Svo er þetta ýmsar útgáfur af þessu ef að óskar eftir því. Já, ég er hérna aðeins að kynna Garðyrkjuskólann. Hann er svona með framhaldsskólastigið í garðyrkju, eini skólinn á landinu sem kennir þetta.
Fólk hjá okkur á öllu landinu. Þannig að við erum eini skólinn sem tökum þátt í ylrækt, garðyrkju, skrúðgarðyrkju og öllu því sem að gerast. Og við erum líka með svona endurmenntunardeil, þar sem við bjóðum upp á hluta því sem við erum að kenna í endurmenntunarnámskeiðum bara víða land, og önnur námskeiðin höldum við bara í skólanum. Og skólinn okkar eru 2 ár, þar sem að menn útskrifast eftir 2 ár og svo verknám í 60 vikur. Við erum með 6 brautir. Hver annar skemmtilegri? Ég heiti Þorsteinn og kemur frá Hreinugörðum og netverslunin okkar, þar sem við erum að byrja með, fellitækni. Við erum umboðsaðilar fyrir Silki og Fanner og Protos, þar sem við erum að selja vörur fyrir trjáfellingar og sægir. Auk þess að vera að byrja með námskeið líka fyrir trjáfellingar og réttindi til þess. Af Silki þá erum við með held ég 900 sægir á lager núna, allt frá því að vera bara professional sægir í það að vera litla sægir sem þú getur bara haft í bakpokanum með þér. Svo þegar kemur að Protos þá erum við búin að taka inn töluvert af vörulínu fyrir bara hjálma sem eru sérhannaðir fyrir trjáfellingar. Við erum með þá bæði í forest og fyrir arborista. Fanner fatnaður, mjög góðu verði, æðisleg föt og hrikalega sterkar og endingangóðar keðjusambuxur. Með Protosin þá höfum við líka ákveðið að taka bara eins marga liti og við höfum bara getað eins og þannig að allir getur verið nú svolítið flottir út í skógi að vinna. Ég heiti Þorsteinn og kemur frá Hreinugörðum og netverslunin okkar, þar sem við erum að byrja með. Leik sem hún Brynja Hrafnkelsdóttir. Hún skordýrafræðingur, sérfræðingur hjá Land og skógi og hún ætlar að segja okkur frá Skógvist 2, forsögu, markmiðum og stöðu verkefnisins. Bara gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Heyriði í mér eða? Það maður bara að éta. Gott að það er ekki COVID í gangi eða eitthvað. En já, ég sem sagt verkefnastjóri þessa verkefni, Skógvist 2 og ætla þess að kynna það í dag. Það er ekki, við erum bara komið frumniðurstöður og ekki einu svona í öllum flokkum, til dæmis skordýrin, ég er ekki búin að greina þau, en ég ætla bara að tala hvað verkefni snýst og af hverju við ákveðum að fara í þetta og hver staðan er. Og svo koma kynningar hérna eftir frá Saffan, Járgerði og Kristínu Sveini, svona fyrstu niðurstöður úr þeirra hlutum. Bara aðeins forsöguna, heyriði þið núna eða? Já, ok. Við höfum talað aðeins þetta í nokkrum fyrirlestrum í morgun, líffræðilega fjölbreytni. Þann breytileika sem er í samsetningu lífvera ákveðnum svæðum eða vistkerfum. Vistkerfin getur verið mjög mismunandi, eins og líka talað í morgun. Og þetta er oft notað sem mælikvarði á heilbrigði vistkerfa. Það er bara frekar erfitt að hafa einhvern mælikvarða á vistkerfi og þetta er eitt verkfæri sem var fundið upp og sýnir ekki allt af því þetta er bara mjög flókið, hvernig maður taka alla þætti inn í þetta, en þetta allavega sýnir eitthvað. Og það er sagt að aukin líffræðileg fjölbreytni auki þanþol fyrir breytingum og áföllum og við kannski erum að sjá til dæmis loftslagsbreytingar, vistkerfi sem eru með mikla líffræðilega fjölbreytni eru kannski sterkari gegn þessum breytingum. Ef ég nætt með dæmi úr skordýrafræðinni eða skógar meindýrafræðinni, þá er líka breytileikinn innan tegundina mikilvægur. Eins og það er sýnt sig að mismunandi kvæm og klónar trjáa eru misþolin gegn ýmsum skádvöldum og þá er mjög gott að hafa góðan breytileika þegar það kemur til dæmis nýr skádvöldur inn í kerfið. Og það er talið að hnignun líffræðilega fjölbreytni
er einn stærsta áskorun samtímans, eins og ég nefndi varðandi loftslagsbreytingar og gífurlega miklar breytingar á landnotkun. Og ef við tölum Ísland, þá er Ísland eitt skógarsnauðasta land í heimi. Ég sýni hérna mynd til dæmis sem sýnir það, ég veit ekki hvað ég sjá hana vel, en hérna við erum mjög ljós á þessu korti og það er ekki búið að rannsaka mikið hvað gerist ef við ætlum að fara að breyta landinu aftur í skó og það er gott að skoða það, vita hver grunnupplýsingarna eru og eitt af verkunum sem fór í þetta er skógvist sem fór í gang fyrir 20 árum og skoðaði þessa þætti. Þetta verkefni stóð yfir frá 2002 til 2005 bæði á Austurlandi, á Fljótsdalshéraði og á Vesturlandi og einmitt aðal markmið verkefnisins var að kanna þær breytingar sem verða á lífríki, kolefnishringrás og jarðvegsþáttum í mólendi við skógrækt. Þetta var samstarfsverkefni ýmissa stofnana sem eru eiginlega engar til í dag. Rannsóknastöð skógræktar á Mógilsá er orðin hluta Land og skógi. Náttúrufræðistofnun Íslands er orðin sameinuð í Náttúrufræðistofnun með annarri stofnun. Landbúnaðarháskóli Íslands er reyndar ennþá til og svo Suðurlands og héraðsskógar sem sameinuðust með skógræktarverkefnunum í skógræktina og svo aftur í Land og skóg. Og þarna sjáum við Bjarnadrik sem er einn sem er mikill drifkraftur í þessu. Já, hann er ennþá til. Ekki búin að sameinast við neitt, en það myndi ekki gera það við hann neitt. Já, sem sagt, hérna eru mælireitin í gömlu skógvistinni á Austurlandi, Fljótsdalshéraði og í Skorradal. Og þessi þættir voru skoðaðir þar, einstakar lífveruhópar, eins og til dæmis plöntur, fuglar, jarðvegsdýr, sveppir og skordýr í miskunnum skógum og mismunandi tegundum. Ég fer bara hratt yfir helstu niðurstöður sem ég tók eitthvað starf úr gamlu fyrirlestri frá Eddu Sigurdís. Takk Edda, sorry. Sem sagt, ef við förum bara mjög gróft í þetta því það er ekki tími til þess að fara í allt, þá var tegundu fjöldi plantna og framleiðan á skógabóndni og minnkaði við skógrækt. Tegundu fjöldi skordýra og fuglar stóðu nánast í stað en þéttleiki margfaldaðist og tegundu fjöldi og mordýr og sveppa jókst mikið. Þetta er svona bara mjög gróft en ég hvet alla til að skoða bara skýrslur á netinu þetta verkefni. Og einnig tegundina sjálfar. Það voru ekki sömu tegundir innan utan skóga, kom kannski ekki óvart. Saman við segjum hattsveppuna, en til dæmis mordýrin, ég veit ekki hversu vel allir þekkja þau, það er svona kólembúla eða stökkmor sem eru mjög mikilvæg í niðurbróti, voru svipuð sem sagt tegundir innan utan skóga. En svo er líka hægt að fara í birki á móti öðrum tegundum en ég hef ekki tíma kannski þessum fyrirlestri sem fara í það en ég bara meira saman mólendið við skógrækt. En akkur ákveða að fara aftur í þetta, þessi landgræðsluáætlun og landsáætlun við skógrækt, hún hefur verið nefnd nokkuð sem í morgun líka. Matvælaráðherra lagði fram samþættar aðgerðaáætlun í landgræðslu og skógrækt fyrir 2022 til 2026 sem heitir Land og líf. Og eitt af aðalmarkmiðum þar, eða stóru markmiðunum var að kanna hver áhrif breytt landnotkun hefur á líffræðilega fjölbreytni, til að mynda skógrækt og reynda votlendi líka og fleira. Og þess vegna ákveða að fara aftur í skógvistarreitina. Við höfum bara tökuð að fara í annan reitin í Skorradal reyndar og þar var til verkefni Skógvist 2. Og við endur tókum mælingarna sem voru fyrir 20 árum, sem sagt. Við
undirbúningum byrjaði fullu 2023, eiginlega allar mælingar fóru fram 2024 nema trjámælingar og það mun klárast vonandi núna 26 í lok árs. Verkefni hýst á Land og skógi en við ákveðum að fá þessa góðu sérfræðinga frá þessum stofnunum sem voru sumir að vinna í Skógvist 1 til þess að endurtaka þær mælingar ákveðna verkhluta. Hér er mynd af rannsóknarsvæðinu, mismunandi skógarteigar. Það er sem sagt 3 siggagreyniteigar á mismunandi aldri, 3 stafafuruteigar á mismunandi aldri, 2 birki og svo mólendi. Og við förum aðeins betur í þá. Hérna eru þessi 2 birkiteigar og líklega fylgast eftir þá munum við sjá þessa stafi, nafnið á teigunum eins og B1 og B3. Það verður örugglega notað í niðurstöðum eftir hinum. B1 er sem sagt lága sig kjarr. Ég glemdi að setja aldurinn fyrir ekki. Já. Og B3 er svona hávaxið kjarr, það er mun auðveldara að ganga þann skóg. Það var ekki mjög auðvelt að labba B3 ennþá, af því að greinin er niðarlega. En það komið svona meiri ljós inn í hávaxna kjarrið þarna í B3, sem er Vatnsholtsskógur, friðaður frá 2004. Og svo er það mólendið, þarna séum við mynd af því, M1. Hérna eru grenitegunir. Þeir voru mun yngri eins og þessi G1 fyrir náttúrulega 20 árum. Það gefur að skilja að hann var bara 9 ára fyrir 20 árum þegar þetta var fyrst skoða. En gott að sjá hver þróunin er. Og svo 2 svona frekar ólíki samt, G4 og G3 sem eru 63 ára. En samt er búið að krísi annan og það er mjög mikið munur og auðveldar að labba annan. Og meira ljós. F1 og F2 og F3 eru furuveitinir. F1 34 ára, F2 59 ára og svo F3 er 66 ára en hluti af reitnum fór í stormfalli og árið 2016 fyrir ekki og þannig að það er bara svona nýliðin þar, ekki gömul tré. Þannig að það var svolítið rætt hvort að þetta taka hann út en mér finnst það góð ákvörðun eins og var tekin að þetta er líka framtíðin og gott að sjá hvað gerist þarna líka. Já, í hverjum teig voru settar út 5 50 metra línur. Já, kannski bara benda á sjáu F3 með stormfalli og svo restin F3, þið sjáu þetta kannski ekki, þetta vinstri og hægra myndinni, það sést vel stormfallið, auður reitur. En allavega þá voru settar út 50 metra línur, 5 í hvern teig og þar fóru mælingar fram og þetta voru sömu línur og í Skógvist 1. Hérna er teymið, allar þessar flotta fólk, þetta er kannski ekki alveg allar sem voru í skóginum en samt svona sérfræðingarnir. Við ég sáum skortirinn og við sáum skógamælingar og jarðvegs mælingar. Við erum með mastersnema, hann Safan sem er kynjafyrstum miðastur eftir frá HÍ. Náttúrufræðistofnun sáum plöntunar og aðra plöntur heldur við trén og fuglana. Landbúnaðarháskóla, það höfum við Bjarnadrik sem er bara svo miklu betur en ekki neitt og þekkir þetta verkefni svo vel að ég held að við gætum ekki án hans. Háskólinn Akureyri var með ánamaðkana, hún Brynhildur Bjarnadóttir og svo Náttúrustofan Norðvestra með fléttur. Og sjáum við líka verkhlutana, þetta er alls konar fuglar, fléttur, botngróður, uppskerumælingar, ánamaðkar, ráðgreiningar og svona
næring í jarðvegi, smádýrin, ofanjarðar og trjámælingar og mismunandi ábyrgð mismunandi stofnuna þar svolítið. En hvað fáum við út úr Skógvist 2? Auðvitað aukin þekking á lífríki Íslands og hvernig það breytist á landi sem er breytt frá mólendi í skóg. Og líka bara góðar upplýsingar hvernig skógar breytast með tímanum og þar kemur mjög sterkt inn líka að vita hvað þetta var fyrir 20 árum. Aukin þekking á tegundasamsetningu, líkil lífrúpa í skógum á Íslandi og svo mjög mikilvægt finnst mér aukin samstarf milli ólíka stofnana sem vinna á sama sviði við marga sömu þætti og það er bara mjög mikilvægt og við finnum alveg hvernig það er að koma inn. Allt þetta stuðlar að betri og auðveldari ákvörðunartöku í skógrækt og skipulagsmálum í framtíðinni. Og þá bara, þetta er allavega hluti af hópnum sem hefur tekið þátt á einn annan þátt í verkefni og ég er bara ótrúlega þakklát fyrir alla. Það er ekki auðvelt að vera spriklum en að skóg, tekur mikið á. Svo ákvað ég líka að fótbrjóta mig í golfi hérna með haustið og þá ræddu samstarfskonur minna bara málunum. Og svo mér langar alveg að kynna í dag niðurstöðuna mína og þetta er það sem ég er að gera alla daga að reyna að greina þessi skortir í skógvistinni. En þetta tekur bara rosalega tíma og ég ná ekki að koma með niðurstöður fyrir þetta en þeir munu örugglega sjá það síðar. Og svo langar ég að benda hérna þeir sem sjá þetta að ég er líklega búin að finna nýja ekki bara skortir, þetta er sveppategund á grasflugu á Íslandi í fyrsta skipti. Þannig að það er ýmislegt sem ég sé. Já, en þið sjáu nánar á þessu síðar. Takk fyrir. Kærar þakkir Brynja fyrir mjög áhugavert erindi. Ég vissum að það eru margir afar spenntir fyrir að sjá þína niðurstöður líka og þú varst svo tímanlega, við höfum tíma fyrir spurningar og allt. Er ekki einhverjir með brennandi spurningar til Brynju? Já, ég ætla bara að koma með mækinn. Já, sæl og takk fyrir þennan fyrirlestur. Heyrist ekki? Halló? Já. Hérna það er bara spurningi með fuglana. Ég er nú mikið áhugamaður fuglana og ég hef verið að fylgjast mikið með fuglum inn í skógi og það sem hefur verið ræktað og það er aðalega skógar sem eru orðnir þetta 50 til 60 ára gamlir. Það hefur orðið breyting. Ég er alveg spenntur að vita hvað kemur út úr þessu hjá ykkur. Takk fyrir. Halló? Já. Ok. Já, líka að klippa hérna alveg samt. Já, ég verði að viðurkenna að ég er ekki búin að sjá Náttúrufræðistofnun sáum þann hluta og ég er ekki búin að sjá gögnum þar en já, ég sammála að þetta er mjög áhugavert hvað er búið að gerast þarna og já, vonandi munum við bara að kynna þetta vel þegar við klárum þetta. Herri, við getum tekið fleiri spurningar. Hæ. Já, heyrist. Já, ég skil af hverju þið tókuðu Skorradal bara fyrir stendur til að taka svæðin fyrir austan einhvern tíman? Ég hef allavega ekki heyrt það en það er alveg mjög áhugavert líka að halda svo áfram sko en þetta er náttúrulega mjög kostnaðarsamt og það er kannski að koma einhverju utan að komandi peningar en það væri mjög áhugavert. Það er náttúrulega aðra tegundir þar. Þetta tala ekki mikið það í dag, en já, það væri áhugavert, en ekki eins, nei, það liggur ekki fyrir. Ég kannski bið ykkur að kynna ykkur, ég glemdi því. Þetta er svo að ef við sjáum tegundunar á bám, líka frjóstars hér, já, fyrir ekki. Já. Það er alveg rétt, maður þarf að gleypa þetta. Já, ég heiti Edda, ég vinn núna hjá Landsvirkjun. Við Ásrún
erum ennþá báða með martraðir eftir að hafa þurft að fara að velja þessa reyti í Skorradal á sínum tíma. Varðandi spurninguna frá Þresti, þá var allavega hluti af rannsókninu endurtekið í tengslu við Holurhraun og það var gefin út skýrsla eftir Holurhraunið, en þar var meðal annars teiknir gróðurfarsþættir og einhverju jarðvegsþættir ef ég man rétt. Ég bara get ekki farið alveg yfir nákvæmlega hverja niðurstöðurnar voru, en það er til skýrsla þar. Alveg rétt, ég var ekki með því en gott þetta, takk. Og við fáum aðra spurningu. Takk fyrir þetta. Ég heiti Sigurður Loftur og er hjá Land og skógi. Ég bara velta fyrir mig, nú stendur þetta tegundaval yfir. Sú vinna er í gangi og það hljómar eins og þessar niðurstöður getur verið mjög gagnlegar inn í þá vinnu. Verða eitthvað frum niðurstöður tilbúnar í þessu áður en að tegundavalinu lýkur? Hvenær ætlum þið aftur að klára eitthvað vinnu, Skúli? Hann sagði að júní væri svona allavega upphálegt markmið var núna í vor, en þetta er bara einlega að ganga of vel, sko. Já, hræðilegt. En við höfum eftir að ræða það við yfirmennina, hvernig þannig verður nákvæmlega háttað. Þannig að þetta er svona loðið svar. Já, sko. Þessu ári. Já, við náum líklega ekki fyrir nóvember að koma með niðurstöður, en Bjarni Didrik er á báðum stöðum. Það er spurning hvort að hann taki eitthvað út úr þessu og nýtir. Já, góð spurning. Þú varst svo tímalega að þú fær bara fleiri spurningar. Kannski tökum einu viðbót, svo getur við kannski leyft þér að hverfa frá. Ef að einhver spurning er þar að segja. Já, ok, það er kannski bara tæmdur spurningarlisti. Þökkum henni bara, fyrirgefðu, það er ein. Já, sælverði Arnór heiti ég Snorrason, skógfræðingur hjá Landi og skógi. Mér langar að spyrja gerðu þið einhverjar mælingar að mata á endurnýjan, náttúrulegri endurnýjan, trjáa á þessum svæðum? Nei, ég held að það hefði ekki verið tekin ég var ekki í skógamælingunum, en ég held að það hefði ekki gert. Becky, erum við hérna, já. Já, gerðu það, fyrirgeðu. Þeir tóku svona... Við tókum, ég veit ekki hvað þeir búin að gera með gegn, en... Nei, þau nefnilega eru bara, já. Við tókum, taljum við Bjarki Já, bara eins og í landsúttekt, eða íslenskar skógaúttekt, það var sama gert þar, sem sagt, já. Ég get kannski alveg bætt ykkur við það. Já. Hæ. Halló, ég heiti Helena Marta og er einmitt líka í þessu verkefni Skógvist 2. Spurningi frá Arnóri varandi nýliðuna, að það voru teknir út skógarreitir, eða þessi reitir voru teknir út á sambærilegan hátt eins og það var gert í Skógvist 1 og algjörlega út frá því sem er gert í íslenski skógarúttekt, þannig að þar er metin nýliðun. Og innan þessara reita sem eru þá 200 fermetrar, þar eru þá meðal annars nýliðun. Þannig að það kemur alveg klárlega einhverja niðurstöður á því. Þá þakkum við bara Brynju aftur kærlega fyrir. Og við ætlum að halda áfram að fjalla Skógvist 2 og fáum næst á svið hana Kristínu Sveiney Baldursdóttur. Og hún ætlar að fjalla áhrif skóga á jarðvegsþætti, en Kristín er sérfræðingur líka hjá Land og skógi í skordýrum og jarðvegi. Svona, ekki svona. Það verður svona.
mér var sagt að éta hljóðnumann og ég ætla að gera það. Heyrist? Halló? Svona. Við erum sérst að fá kennslustund í hvernig við erum að tala í hljóðnema. Herri, já, ég ætla að fjalla áhrif skóga á jarðvegsþætti og Brynja er búin að fara rosalega vel í gegnum þetta. Þetta eru fyrstu niðurstöður, þannig að já, þetta er bara þessi rannsókn er hluti af verkefnin Skóvis 2 og felur í sér endurmælingar á ýmsum þáttum sem voru rannsakaðar í Skóvis 1 og eins og ég sagði þá er þetta svona fyrstu niðurstöður, við höfum eftir að vinna þetta mikið betur og bera þetta saman við Skóvis 1 og það verður mjög gaman að sjá bera þetta saman. En markmiðið var í rauninni bara að skoða hvernig jarðvegur og aðrir þættir vistkerfisins hafa þróast með tíma og eins og Brynja fór alveg mjög vel í gegnum að þá voru við í rauninni að gera samanburð á mólendi og svo misgömlum birkigreni og furuskó. Og já, Brynja var búin að fara í gegnum þetta en tölurnar tákna þá aldurinn og birkiskóur þá B, furuskóur F og greni er G. En hvers vegna er þetta mikilvægt? Jarðvegur er undirstaða vistkerfa á landi og gegnir lykilhlutverki í vistkerfum og sérstaklega skógarvistkerfum. Ef við værum ekki með jarðveg þá værum við ekki með neitt gróður. Jarðvegur er jafnframt stærsta kolefnisgeymsla á landi sem gera náttúrulega mjög mikilvægan í sambandi við loftslagsbreytingar og þannig getur jarðvegur til dæmis dregið úr loftslagsbreytingum með því að binda kolefni og hann getur líka auki loftslagsbreytingar með því að missa kolefni eða tapa kolefni eða losa kolefni. En þegar skógur vex að þá breytist jarðvegurinn smám saman af því að það verður uppsöfnun á lífrænu efni, laufi, barri, rótum og svoleiðis og sem hefur það áhrif á þróun jarðvegsins. Og það sem að mér finnst mjög áhugavert að skoða í skógarvistkerfinu er að við höldum ofta allt kolefni sé bundið í trén sjálf en það er ekki svo. Kolefni er að mestu leyti í jarðveginum eða yfir 50% og þá erum við að tala þroskaðan skóg og ekki nýskógrækt. Þannig að við sjáum það á þessu kökuriti að stærstu hluturinn er í jarðveginum. Í lauf, greinar, trjábólur og botgróður er 30%, dauður við 5% og svo fram eftir göttunum. En mér finnst það svolítið merkilegt að sjá að það sé að megnunu til í jarðveginum. Nú ef við förum þá bara í gegnum aðferðafræðina að eins og Brynja sagði að það voru í hverju mælireit lögð út 5 snið og á hverju sniði þá tókum við jarðvegssýni á 3 stöðum og hverju við tókum jarðvegssýni niður á 30 cm dýpi og skiptum hverju jarðvegssýni í 4 dýptir. Þannig við vorum í rauninu með 0 til 5 cm, 5 til 10, 10 til 20 og 20 til 30 cm. Og hérna sést til dæmis jarðvegssporun okkar á forkunnafæri sem er heimasmíð, það er í Gunnarsholti eins og svo margt sem við notum. Algjör snild, hann er tentur sem er geggjað í skóginum og við getum bara snúðunum og þá skerum við á fínrætur í jarðveginum sem er mjög gott. En öll sýnin okkar fóru í gegnum þurrkun og við sigtum við með 2 mm sigti. Allt sem var eftir á sigtinu er þá bara rætur og steinar yfir 2 mm, því var hent og eftir voru við þá með fínt jarðvegsefni sem við gerðum svo efnagreiningar á. Þar sem við mældum, þar sem við mældum kolefni og nitur og gerðum sýrustigsmælingar og tókum þurrefnismælingar. Það bara birtir yfir okkur þegar ég byrja að tala. Við tókum líka rúmþyngdarsýni til að geta framreikna magn kolefnis í jarðveginum og þá á hverju sniði þá tókum við svona bara grófum í rauninni 2-40 cm djúpar hólur, rosa fínt orð að kalla þetta snið og tókum rúmþyngdarsýni fyrir hverja dýpt og þarna sést Bekki sem var svo ógeðslega dugleg að hjálpa okkur og ég er bara eitthvað að taka selfies
En ég veit ekki að sést kannski svolítið illa á myndin, en þetta er sem sagt rúmþyngdarsýnatækin okkar hérna, líka sérsmíðaðar í Gunnarsholti. Þannig að við tókum sem sagt rúmþyngdarsýni svona þvert á öll lögin og þá voru 4 rúmþyngdarsýni fyrir hverja dýpt í hverju sniði. Þessi sýni voru látið þarna við herbyggishita og þau voru svo sigtuð gegnum þetta sama sigti og allar rætur og allir steinar sem fóru ekki gegnum sigti voru þá rúmmálsmældar og vigtað og þarna gerðum við líka þurrefnismælingar og já. Þá bara vindum við okkur í niðurstöðunar. Hérna sjáum við þess að kolefnisforða í öllum þessum 30 cm. Þannig er ég búin að slá öllum dýftunum saman og á x-ásnum sjáum við þá alla reitina. Einnig þá mólendi, birki og fura og greni. Og það sem við sjáum er ákveðið bara svona trend að kolefnið er að aukast með aldri skógana. Þannig sjáum við að það er aukning í kolefni, það er meira kolefni í B3 heldur en B1. Sama hérna í furunni, það er meira kolefni í furu 3 heldur en furu 1 og sami greininu, það er mest í greinu 4, minna í greinu 1. Og ég var svo glöð þegar ég fann myndina frá hana Bjarnadörik sem sýnir nákvæmlega sama. Þannig ég bara, yes, ég reiknaði eitthvað rétt. En þetta er svo sömu reitir, þetta er í Skorradalnum, en reyndar er hann með BB sem er það byrki 2, við vorum ekki með hann. En myndin hann sýnir nákvæmlega sama. Það er bara meiri kolefni í eldri skógum. Hérna sjáum við svo kolefnisforðan og hérna erum við búin að skipta hann bara upp eftir dýpi og það er aftur allir reitirnir okkar. Þetta er enda pínu villandi mynd. Við föttum að þurfum að fara aðeins í gegnum þetta í gær af því að efstu 2 dýpin eru 5 cm á meðan að seinni 2 dýpin eða legstu dýpin dýpstu eru 10 cm þannig þá hún er pínu villandi en það er langmestur kolefnisforði í efstu 10 cm og það á við alla reitina þannig að það er mest að bindast. Hérna svo mynd sem sýnir sýrustigið og aftur það er allir reitirnar á x-ásnum og í ásnum erum við með bara sýrustig. Kannski benda á það að við byrjum á 4. Það væri miklu meiri minni munur á súlunum en hefði ég byrjað í 1. Þetta bara lukkar hans betur svona. En það sem við sjáum í rauninni er að sýrustigið er almennt lægra, það var alltaf lægra í yfirborðslögunum heldur en í dýpri jarðvegslögum. Og það er við alla reitina. Og já, ég er búin að slá saman 0 til 5 og 5 til 10 í það er bláu súlurnar og appelsínugulu súlurnar eru þá neðri dýpri lögin. Og við sjáum að jafnaði, það eru grænu línurnar sem eru þvert yfir, að meðaltali er sýrustigið hærra eða hæst í málendinu. Það lækkar svo hans í birkinu, það lækkar meiri í furunni og lægst í greinunni. Eins og ég segi þetta ekkert rosalega mikill munur á tölum þó að sé lægst í greinunni og þá erum við að tala nokkur stig og þetta er í rauninni við búið því að þegar lífrænt efni brotna niður á yfirborðinu þá verður alltaf væg súrnun og greinu og fyrir hafa í rauninni líka frá náttúrunni hendi almennt lægra sýrustig þar sem að bara barnálar eru súrari heldur en lauf til dæmis og já. Ég er ekki mikil söngkona eins og hún Helena, hún er vön að hafa mikrofónin alveg andlitinu. Svona, nei. Svona. Ég ætla bara að vera rosa náinn honum. Er hann farin Olivia? Já. Mér var svolítið gott að sem Olivia sagði í fyrirlestunum sínum hérna morgun að það var oft svolítið erfitt að tala við skógfræðinga í skóginum. Þeir vildi ekkert mikið tala og ég er alveg einn af þeim sko. Ég er bara á rosa auðvelt með að vinna og vera ekki starfandi í bakgrunninum. Þetta finnst mér alveg rosalega erfitt. En vinnukonurna mína píndu mig til að gera þetta. Þess vegna er ég hér.
Allavega, niðurstöðu fyrir rúmþyngd, að þá sjáum við þess að rúmþyngdin er hæst í mólendinu og lægri í skógunum. Og þetta kemur svo sem ekkert á óvart af því að það er rauninni bara meira af lífrænu efni í skógunum heldur en í mólendinu og lífrænt efni er léttara í sér og þannig að þetta var svo sem kom ekkert mikið á óvart. En að við skoðum rúmþyngdina þegar ég er búin að setja hann upp í mismunandi dýpi og þá erum við búin að setja allar reitina saman undir birki og furu og grunni og þetta er bara meðaltal og rúmþyngdin er alltaf í grömmum per rúmsentimeter, að þá sjáum við að rúmþyngdin er alltaf lægri í efstu lögunum og dýpri og meiri í dýpri lögunum. Og þetta endurspeglar bara aftur lífræna efni. Það er meira lífrænt efni í yfirborðslögunum og það er meiri loftun og allt svoleiðis út á rótunum, en í dýpri lögunum þá er meiri þjöppun og minna af lífræna efni. En hvað þýða þessar niðurstöður? Niðurstöðurnar sýna að þegar skógur vex upp á áður skóglausum mólendi að þá breytast eiginleikar jarðvegsins verulega og kolefnisforði jarðvegsins eykst. Við sjáum líka að sýrustig jarðvegs er lægra í yfirborðslögunum og rúmþyngd jarðvegs er lægri í skógum en í mólendi. Og í rauninni undirstrika þessa niðurstöðu bara mikilvægi skóga í þróun jarðvegs og langtímabindingu kolefnis á landi. Og hérna erum við jarðvegsteymið í Skorradal í nestispásu og ég er alltaf bara að taka selfies. En þetta er svona bekki hérna í bleika, algjör dugnaða fólkur, Helena með bláa buffið, ógeðslega smart, og Saffan hérna meistaraneminn okkar. Já. Og ég ætla bara að fá að klára þetta með því að segja skógar breyta jarðvegi og hvar er mest af kolefni? Jú, í jarðveginu. Takk fyrir mig. Heyrðu, þetta var bara glæsilegt. Þú ert alveg búin að sýna að þú ert mjög skelegur ræðumaður og það var vel gert. Og þú færð fullt af tíma fyrir spurningar. Þarna er einmitt einn kominn. Takk fyrir svona. Takk fyrir gott erindi. Sigríður Hrefna Pálsdóttir heiti ég, skortaráðgjafi hjá Landi og skógi. Kannski komið fram og ég tók ekki eftir því, en þessi mólendisreitur, er það friðað mólendi eða beitt? Það er beitt? Það er beitt mólendi. Og þá líka önnur spurning kjólufæri, væri ekki sniðugt að hafa bæði? Bara svona, aðeins að kasta því fram. Takk fyrir. Jú, það væri alveg örugglega mjög sniðugt. Að maður geti haldið þessu rollum ykkur staðar í skefjum. Afsaki, ég er samt búfrængur, þannig ég má segja svona. Já, það er stór spurningin. Er ekki önnur spurning? Jú. Já, þetta eru skemmtilega niðurstöður. Svona styðja undir það sem hefur áður komið fram í sambandi við kolefnisbindingu í samfara skógrækt og nýskógrækt. Hérna, varstu komið með einhvern svona stöðul, hver bindistöðulinn í jarðvegi er á þessum stöðum? Nei, við erum ekki komið svo langt. Við erum ekki komið svo langt, nei. En það verður örugglega gert þegar Bjarni kemur til landsins. Já, takk. Það er greinilegt að Bjarni Diðrik þarf að forgangsraða öðruvísi, en hér er komin önnur spurning. Já, takk fyrir, ég heiti Björn Skógabóndi með meiru. Arnór er búinn að spyrja kannski hluti af spurningunni. Ertu að segja okkur að sé aðeins meiri binding í íslensku skógum en við höfum haldið hingað til með við þennar aukinn kolefnisforða sem þú ert að segja okkur frá í? Ég get nú kannski ekki fullyrt það. Ég er svo sem ekki búin að bera þessa niðurstöðu saman við eldri niðurstöður úr öðrum rannsóknum, en Helena ætlar að fá að svara, mín trygga hægri hönd. Takk fyrir vinstri hönd. Hérna, sko,
stuðull. Nei, við erum ekki komið með neitt stuðull, en hins vegar að þá hefur ekki verið notaður, við höfum ekki haft landstuðull, ef ég hef skilið Björn rétt, þá erum við, sem er mín hægri hönd, þá erum við í rauninni að nota almenna stuðla í útreikningum fyrir kóðunsbókaldið og þetta verður að sjálfsögðu notað til þess að geta nýtt í bókaldi seinna meir, en stuðlinn er ekki komið fram ennþá, en hann verður reiknaður út. Sjáu hvað hún gerði, hún sagði nákvæmlega sama og ég, bara miklu fleiri orðum. Svona, þetta er akkurat dýnamíkin sem er í gangi hjá okkur. Ég segi kannski 3 orð en hún segir 300 saman hlutum. Já, ég er með spurningu hérna, Aðalsteinn Sigurgeirsson, og ég skal vera stuttóður. Það er hérna spurningin þessa niðurstöður, eins glæsilegar eru, þá verður mér aðeins hugsað til þess að sumstaðar ellendis hefur komið fram minnkun í kolefni bundnu í jarðvegi með skógrækt. Það er skógskrannsókn, það er einmitt í eldfjallajarðvegi þá binst miklu meira lífrænt kolefni í jarðvegi en öðrum. Ég aðeins að forvitnast hvort það er eitthvað flett upp hvernig þetta er í samanburði við önnur lönd. Takk. Ég veit bara viðurkenna, ég hef ekki borið þetta saman við önnur lönd, nei, en ég veit bara að íslenskur jarðvegur er bestur. Þannig að mér finnst það ekkert skrýta að við sem binda meira kolefni heldur en einhver annar staðar. Já, per capita. Við tökum hérna eina spurningu við bótt. Já, ég ætla að halda það áfram með spurninguna sem Arnór var með, varðandi stuðla. Er þetta nýta, Björn heit ég, Traustason, glemt að kynna mig. Já, Land og skógi. Varðandi litteir eða feiru, geta þessar niðurstöður svona gefið okkur þá ykkur upplýsingar það? Voru gerðar til þess einhverja tebóka rannsóknir eða eitthvað slíkt? Nei, við vorum ekki með tebóka en við tókum uppskýrusýni af þessum sömu reitum og ég tók jarðvegssýni og það eru niðurstöður sem liggja fyrir en á í rauninni bara eftir að vinna úr svona í fyrstu hendingu og þá sé ég alveg að það er einmitt, það er harmonisera svolítið vel við þessar niðurstöður, sérstaklega sýrustig og svoleiðis en já, þannig að eins og sé, við tókum uppskýrusýni og þá bara eftir að vinna betur úr þeim. Þannig að Bjarni kom til heim. Herðu, þá hleypum við Kristínu aftur í sætið sitt og þökkum henni kærlega fyrir. Og áfram höldum við með umfjöllun Skógvist 2. Þessu sinni ætlum við að fjalla líffjölbreytni jarðvegs í ræktuðum skógum á Vesturlandi og það er hann Safwan Daud frá Háskóla Ísland sem ætlar að segja okkur frá því. Yes, you're going to present in English. Já, ég ætla að benda á reyndar að það er, ef að einhverjir sjá ekki almennilega glærurnar þá er verið að streyma, þannig að það er hægt að tengjast líka þar. Bara passa að hafa hljóðið ekki á. En það er svona 10 sekúndna lag. Just saying this. Thank you. Við vorum að fá ábendingar að það heyrðist betur í heyrnarmæknum þess í streyminu. Þannig að það er kannski betra að fyrirlesarinn sé með hann. Okay. Hello. Hello. Hi. Goodbye. My name is Safwan, and today I will discuss a part of my master's project, which is regarding the diversity of fungi in forested sites in western Iceland. So, since the last glaciation period in Iceland, Molendi and Bergiskogar were the native ecotypes in Iceland, and that dates back to the last 10,000 years. And
afterwards, since there used to be like 20% of the land was covered in forest, but after land norm, there came a decline to almost 1.9%, and afterwards professional forestry began in Iceland in the 20th century, and afforestation trials began, which introduced conifers, and some of the important ones are Sitka spruce, which is scientifically called Picea sitkensis, and lodgepole pine, Fura, which is Pinus contorta. The purpose of this study is to study the effects of afforestation of forest on Icelandic soil biodiversity, and also to study if age, the forest age or pH has any impact on soil microbiota. To answer these questions, we compared soil biodiversity in Molendi and Birkiskogur with Greni and Fura. So the study site was in Skorradalur in western Iceland, and it was the same study site of Scovis 1, and you can see the transect lines where I did the samples. So F1, F2, F3, these are the transect lines where the sampling was carried out. Similarly for Birki, Greni and Molendi. And I can show you the age classes. So as you can see on the right, yes, this is the right. Birki was considered 100 years because it was on that landscape for the last century. There are two, since my sampling points were F1, F2, G1, G3, and B1 and B3. I have two age classes in the conifers, and that's clearly visible here. To begin, we started sampling in summers, and we collected 90 samples, and these samples were conducted across pre-established transect lines. The first step was to locate the sampling points, which were indicated by these wooden planks and wooden poles. So you can see it was not really easy to get to the sampling points. And after reaching each transect line, we took the beginning and end of each transect line as a sampling point. And what we would do is take a 1 meter square radius and take 4 samples and put it in a plastic container, shake it, so we get an equal representation from the whole area, and then store them in these conical tubes, which were 50 milliliters. And to ensure there's no contamination, we followed strict protocols. We used latex gloves, and we washed the equipment, which was the stainless steel hand trowel with 95% ethanol and 5% chlorine. And then these samples were stored in a cooling bag, and then we took them to the freezer. The next step was the eDNA extraction. eDNA is also called environmental DNA, which is intracellular and extracellular DNA, which is shed by every kind of organism in the soil, and it has a high density, so we can extract them really easily. But since it was Icelandic andosols, they're kind of sticky, so that was a problem. But the extraction was successful with the Macrae-Nagel nucleospin kit, and we targeted 3 regions to detect fungi. We used the ITS region, which is located in the nuclear ribosomes, and it is located between the so ITS has 2 regions. One is called ITS1, which is located after the 18S, and the second one is ITS2, which is located before the 26S gene. And similarly for bacteria, we use the 16S gene, and for eukaryotes, we use the 18S gene of the ribosomes,
which are attached to the endoplasmic reticulum in the cytoplasm. Yes, and the extracted sample or genetic material was sent to Novogene in the UK for library preparation, which is just preparing the samples or for sequencing. Then it was sequenced, and they carried out bioinformatic analysis. So what we were given was these ASV table, which is okay. Sorry. So we were given these ASV tables. ASV stands for Amplicon sequence tables, and what they have is the number of taxa count and sampling points. And then we did some data analysis, which included alpha and beta diversity. So let's get into it. That's the exciting stuff. Yes. So this is a TOPTEX bar plot. On the y-axis, you can see the relative abundances in percentage. And on the x-axis, we have the B. B is for Berkey, F is for Fura, Granny, and Moreland. And the colors represent unique taxa. And just for simplicity, I've mentioned only the top 5 taxa here. And as we can see, they vary quite a little bit. And for Berkey, we have a huge abundance of penicillium, which is a saprophytic fungi. It is a decomposer. And for Fura, there's a huge portion of Cistrochrina, which is also a wood saprophytic fungi, which decomposes wood. And for Granny, we have hygroscyp, which is a symbiotic fungi, and similarly for M, Archaeorhizomyces, which is a ascomycete, and it is a sac fungi that is also symbiotic. Okay, so this is just the same analysis for the species resolution. One thing I forgot to mention was because the 18S genus fungi is highly variable, we can even detect species. So this is just the same analysis for species of fungi that we found in different forest types. And as we can see, we find quite a bit of variation. Yes. So next come the alpha diversity, which is shown in index, and we measure it by the species richness and evenness. And a higher median means that ecosystem has a higher species richness or a higher diversity, as is indicated by this plot. We can see that Granny has the higher diversity of fungi, followed by Berkey, followed by Fura, and Morelandy exhibits the lowest alpha diversity. And the p-value here, that is the Grisco's-Wallace test, which shows us that at least one of these groups vary across each other. Then to verify these results, we did a Wilcoxon test, and as we can see, the p-values, we reject the null hypothesis for M, and we do not, there seems to be no difference in the alpha diversity between G, Granny Fura, Granny Berkey, and Fura and Berkey. Am I making any sense? Okay. Next come the beta diversity analysis. So this looks a bit scary, but it's really not. So this is a two-dimensional representation of the fungi in the different forest types. The colors you can see represent each forest type, and each dot is one sampling point. And the circle represents the variation within each group. So if we look at Morelandy, it has a smaller circle. That means that there is not a lot of variation within the fungi groups in Morelandy. But if we look at Granny, then there seems to be two types of samples in there, and we will explain it. So just as we saw in the last slide, we have two types of samples in Granny, and when we apply the age parameter to it, they differ because of age. So the Granny old is really different to Granny young.
And here, age seems to be a really big factor in determining the fungal diversity in Greni. However, though, for Fura, there does not exist a really high differentiation between fungal types in Fura. And we explain this variation by doing a PermaNOVA test, which stands for permutational analysis of variance. And the interesting thing here is there seems to be no variation between the young Fura and Berkey, and that can be explained that as the Fura develops, the diversity is close to Berkey, but as it ages, it moves far away from how it's supposed to be. Then we incorporated pH into our study, and this is just the exact same graph but with different colors, and you see an arrow here, and the arrow points towards increasing pH. So as pH increases, the vegetation changes towards Berkey and Morelandy, which are represented by these circles and these diamonds. So it shows that pH does play a big role in determining the fungal diversity of a forest. Then we also studied the indicator species in each group, and these are only present in each, unique to each forest type. But I will not go really deep into it. Yes. So this is one of my favorite ones, and it's not so. So here we see the number of indicator species that are specific to each group, and here we can see the number of indicator species that are shared between groups. So for Morelandy, the diversity of fungi is really specialized. It is not present or shared between a lot of groups, and it is really high. So Morelandy has a really unique and specialized diversity of fungi, and similarly then is Greni. Greni also exhibit a high proportion of exclusive fungi, and similarly for Berkey and Fura. And if we move here, they do not share a lot of species together. So it means that what this graph tells us that there's a lot of specialized fungi in each forest type. This graph is called a functional group graph, and what it presents is the proportion of functional killed fungi in each forest type. So let's say here, if we take symbiotrope fungi, there seems to be a really high portion in Morelandy, but it is absent in the other forest types. And similarly, if you look at lichenized fungi, it is really high in Morelandy because it usually grows on rocks, and that is the explanation for it. Also, pathogens and parasites tend to be really high in Greni. And similarly, mycorrhizal fungi tend to dominate Greni and Fura. And saprotrops, which are decomposers, are really high in Fura as compared to the others. So, to conclude, there seems to be, we tend to go for the alternative hypothesis that there is a difference in the fungal diversity between forest types, and also age classes, and pH has a big role to play with it. I would like to pay special thanks to my supervisors, Snybjørn Paulson, who could not be here today, Helena Marta, Brynja, Christine, Becky, and also Gustav for drawing me here. Thank you.
Thank you, Safwan, for a very informative and interesting presentation. And we have time for some questions. Yes. My name is Helena from Land and Forest Iceland. Thank you, Safwan, for a very interesting presentation. And wow, your work is really, really good and adds a lot to SCOVIST project. SCOVIST 1 did not have any eDNA analysis, so you don't have anything to compare to, but I'm very impressed with your work, and your results are really promising. I'm looking forward to see as well the bacteria and the other parts that you also that I know that you also included in your analysis. What do you think is the most interesting in this project of yours? So there's a lot of stuff that I find extremely interesting, and but I was particularly interested in the functional gills of fungi. How we had a massive data set, and it was really hard to make sense of it. So if you take species of fungi, there's so many of them. You can't tell what they do, but if you somehow convert them into functional gills, then that could, like let's say we group them into saprophytes, ectomycorrhiza, endomycorrhiza, pathogens, and pine decomposers. So that makes it easy to understand what's happening and which groups dominate certain forest. And I think that was one of my favorite ones. Thank you. Any more questions? Yes. Thank you so much for this. Hello. Oh, okay. I'll have to breathe into it. Thank you so much for this talk, and it kind of gave me real ideas about the real measure of biodiversity. As you know, it's often used as a very vague and loose concept, a kind of a rhetorical concept. But here you've shown us an example of actually being able to measure biodiversity directly. Now, the question is, how do you envisage this eDNA methodology developing towards the questions concerning biodiversity? Thank you. So I think it opens a lot of doors in biodiversity research for a long time, since a lot of this biodiversity, if you take a spoon of soil, it contains more organisms than all of the human, sheep, and bird population in Iceland. And that was neglected for a long time, but ever since this eDNA techniques and bioinformatic techniques, we have access to this huge reservoir of knowledge which did not exist before. And I think this could add a new parameter to conservation. So I hope that answered the question. Thank you very much. Okay. Thank you very much. I was wondering if it's how easy was it to separate the effect of age from pH? So I ran a Permanova on I ran a Permanova by taking age and pH both as independent variables, and they really seem to be independent and not dependent on each other. So that really compelled
me to take them as different variables and not the same thing. And also my supervisor, he ran some tests on it, and they don't really seem to depend on each other at all. And it's really obvious from the per test that we did that age seems to have a really massive effect, and also pH. In other studies that one study was done in Scotland, in Sweden, and it measured the effect of pH on soil biodiversity, and yes, so I think that's how it is. Okay, thank you. I think we have time for one more question, maybe, if there is one. If not, then thank you so much. Skiptum þá yfir á íslensku aftur og afsakið að það heyrist svona, það heyrist víst mjög takmarkað í öðrum hátalunum eða hérna kljónum. En þá komið sérst að síðasta erindinu í þessari röð erinda Skógvist 2 og það hún Járngerður Grétarsdóttir sem gróðurvistfræðingur hjá Náttúrufræðistofnun sem ætlar að fjalla hann. Og hún ætlar sérst hún ætlar að tala gróður í skógum og mólendi í Skorradal. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl, heyrið í mér. Já. Ég ætla að kynna niðurstöður gróðurrannsókna úr Skógvist 2 og kalla fyrirlesturinn Gróður í skógum og mólendi í Skorradal. Eins og Brynja talaði í morgun eða áðan voru reitir settur úr 2004 og endurmældir 2000. Já, það er að tala nær, alveg að gleypa hann reitir voru settur úr 2004 í Skorradal og endurmældir 2024 og ég kynni þær niðurstöður og ber saman við fyrir úttektina. En svo við sjáum þetta almennilega, vonandi. En það var þannig að í 9 mælitegunum þá voru lagðar út 5 mælireitir sem við köllum svo, sem voru 2 sinnum 50 metrar sem eru 100 metrar, eða 100 fermetrar. Og í þessum mælireitum í öllum mælitegunum þá lögðum við út í gróðurrannsóknunum 10 svokallaðar svona smáreiti sem í þessu tilfelli eru 1/3 úr fermeter og í þessum smáreitum þá þegar við leggjum þá út tilviljunarkennt samkvæmt slembivali og í þessum reitum þá greinum við allar æðplöntutegundir. Æðplöntur eru bara allar plöntutegundir, annað heldur en mosi, allar æðplöntutegundir og svo til tegunda og metum þekju þeirra. Og við tökum líka plöntuhópana, æðplöntur sem hóp, mosam sem hóp, fléttur sem hóp. Svo tökum við sínuna, trjásínuna, barsínuna. Barsína eru bara liggjandi bar og trjásína bara greinarnar og grýtni. Og þetta við tekum þekjuhópana og við þessar þekjumælingar þá notum við svokallaðan Brown blanket þekjuskala sem mikið notaður bara svona í grasafræðirannsóknum. Til fleiri skalar en við notum þennan. Og þetta gert bara með nákvæmlega sama hætti og var gert fyrir 20 árum síðan, þannig að þetta eru sambærileg gögn. Og svo þannig að á milli þegar við erum búin að fara í gegnum mælireitina sem 10 smáreitum, þá skoðum við líka hvort við sjáum einhverja tegundir sem ekki hafa komið inn í smáreitina. Og þá skráum við þá er það á mælireita skala. Þetta eru mismunandi orð, þetta eru smáreitir, þetta litla og svo mælireitirnir eru þessi 100 fermetra. Svo líka sofnum við mosa sínum í mælireitunum. En svo ef þið sjáu þess að töflun alltaf svolítið smá að þá er þetta
að nota, kem ég til með að nota þarna sömu tákn og það verið notað í náður, B1 og B3 og F1 og allt það. Og aldurinn á skólanum, hann sést þarna aðeins kannski fyrir ykkur sem eru fremst, en það kemur líka fram á glærunum hjá mér setna. Þegar ég fer í svona myndasýningu. En já, þetta skýrir svona svolítið sjálft held ég. Já, þannig að þá förum við bara yfir niðurstöður. Ég tek fram að þetta eru frumniðurstöður sem að ég er að kynna hérna. Ég er langt komin með að vinna úr gögnum með lýsandi tölfræði, meðaltöl og myndir og svona, vinnumyndir. En ég er ekki farin að keyra tölfræðileg próf eða við. Og ég á eftir að vinna meira úr gögnum varandi tegundafjölbreytnina. Við erum með tegundafjölda, þar að segja, species richness, eða við erum líka kallað tegundaauki, en ég á eftir að skoða species diversity. En já, sem sagt þetta, þið sjáu þessar myndir hérna, þetta er sem sagt með plöntu hóparnir, þetta er æplöntur, mós og fléttur, og svo gróður leifarnar, sína, trjásina, barsina og grýtni. Annars vegar er efri myndin, hún er frá 2004 og neðri myndin frá 2024 og þá er meiningin að bera saman og horfa á þessar súlur, sem sagt hverja fyrir sig, upp og niðri. Og þið sjáu í efri súlunum, þá, og sem sagt við byrjum bara hérna í byrkinu, B1 og B3, lengst til vinstri, þá sjáu þið að að það eru litla breytingar á efri súlunni og neðri súlunni. Það eru þetta eru bara svipað gróður eins og var áður. Og við erum með það er aðeins aukning í æplönduþekjunni. Svo horfum við yfir á F1 sem er fóra sem er núna 34 held ég, síðan gróðsetningi var. Þar sjáum við þessar breytingar. Sjáum við þarna fall í æplönduþekju og fall í mosaþekju og komin svona barsina í staðinn og já, það fall já, það var það sem ég ætla að segja hérna. Og þá horfum við á F2 og F3 sem að þar sjáum við minni breytingar eða ekki. Það var komin barsina áður en það er samt sem áður svolítið að verðist vera svona aukning í æplönduþekju á neðri myndunum. Og svo sjáum við F3 fallina sem að skógurinn féll og það eru 3 reitir bak við súlurnar en í F2 eru 2 reitir. Og þar sjáum við bara mikla svona gróða þekju. Og í G1 þá erum við sjáum svolítið breytingar aðeins minnkun í æplönduþekju og komin barsina. G3 þá erum við komin í þar sem við sjáum að komin barsina áður og trjásina en mosaþekja hefur minnkað og æplönduþekja. Í G4 þá eru var komin barsina og trjásina en við sjáum að mosaþekjan þar, hún hefur eftir að móta aukist í þessum skoðu þarna G4. Svo komum við yfir í Mólandi og sjáum litla breytingar þar. En í heildina og það sem kannski rétt að nefna í þessu að þessi gróður lög, þau leggjast yfir hvort annað og geta þessna verið þannig þekja getur farið yfir 100%, vel yfir 100%. Heyrið almennilega í mér? Já, flott, takk. Þá ætlum við að skoða næst tegundafjölda og þetta er bara, það sem við horfum á hérna er meðalfjöldi æplöndutegunda í smáritum og þið sjáu hérna að við horfum á myndirnar og þá er stóra myndin, það eru súlur sem að sýna bara meðaltöl. Og svo litla myndin til hliðar, það er eftir á móti bara sömu gögn en bara sýnt breytileikinni. Það eru svona vinnumyndir hjá mér eins og ég kalla. En ef við, og súlurnar eru þannig að bláa súlan er frá 2004, meðaltöl frá 2004 og rauða súlurnar frá 2024. Og þetta eru, ég minni á bakvið meðaltölin öll og þessi gögn eru mælingar á 50 svona smárindum. Þannig að það er það sem kemur fram á myndunum. En sjáum þarna að í byrki B1 og B3 þá er aðeins lækkun í tegundafjölda en það eru 8 og 10 tegundir meðaltali í svona smáritum. Svo sjáum við þarna fall í tegundafjölda í F1 úr 11 tegundum að meðaltali niður í 1,3 í svona á þessum mælikvarða sem eru þessi smárritir. Svo sjáum við að í F2 og F3 þar voru orðnar fáar tegundir og eru þar
eru það ennþá. Við ætlum að hlaupa næst yfir í G1, þá sjáum við fall þarna í tegundum úr 12 tegundum að meðaltali niður í 6 í G1 og svo í G3 þá fall úr 3 og niður í halva tegund að meðaltali í svona smáritum. G4 þá voru fáar tegundir fyrir og eru þar og M1 það er mólendið, það er aðeins fækkurandi í tegundum. En þetta sem sagt þetta er tegundafjöldin í þessum mælikvarða og ef við skoðum svo stærðagráðurnar á mun á það sem eru fæstar tegundir og það sem eru flestar. Fæstar eru þarna í G3 að þá er 18-faldur munur þarna á tegundafjölda í G3 og mólendinu. En þarna í myndinni til hliðar ætlaði ég aðeins, ég veit ekki, efast nú reyndar að sjáist nefnilega en þau sjáu þarna, þau sem að kannski setja fremst, að í F1 og G3 þá sjáum við að það eru til dæmis í F1 það eru 4 reitir af 5 mælireitum sem eru með nánast enga tegundir og G3 eru líka mjög fá tegundir í 3 reitum. En þetta er ekki vissum að þetta sjáist hvað skal nú vel. En þá skulum við fara yfir á skoða annan mælikvarða sem þar að segja meðalfjöldi eplöndutegunda í mælireitunum sem eru 100 fermetra reitarnir og þarna koma þá inn í þessa tegundir sem er færra af og eru á milli smáritana. En myndin er samt mjög svipuð og svo sem við vorum að horfa á þann, það er sama svona trend eða mynstur, það er þarna falli í til dæmis F1 og G1 og G3 og svo sjáum við líka þarna að birkireitirnir til dæmis eða birkiskóarnir, það er 25 tegundir að meðaltali, 27 tegundir, 29 ennþá í G1 og þá er ég að horfa núna á niðurstöðurnar með rauðusúlurnar og svo M1 þarna mólendi þeim eru með flesta tegundir og þessi mælikvarða líka náttúrulega, það eru 37 tegundir. En svo er þetta með þessa vistfræðilegu skala og hvernig við horfum á hlutina, því það skiptir alltaf mála hvaða skala við erum að horfa á hlutina og fjöldi tegunda, alltaf verðum að ræða náttúrulega fjölda tegunda, þá verðum við náttúrulega að tala á hvað stóru svæði að vera að telja og þarna sem sagt sjáum við að skalinn núna gerir það verkum í raun og veru og nú koma inn þessara sjaldgæfri tegundir að munurinn á G3 og M1 nú er hann 6-faldur staðið fyrir áðan var 18-faldur. Þannig að þarna ef við horfum bara á hverju munurinn á tegundafjölda þá er hann 6-faldur sem hann er mestur núna þarna. Þetta er þessi skali og við munum það líka í talningu tegunda þá eins og þessari þá telst einn einstaklingur alveg til jafns við 100 einstaklinga eða 500 einstaklinga. Þannig að þetta er bara spurning talningu tegunda í þessu. Þannig að þetta er það sem þetta sýnir. Síðan ef við skoðum svo hérna eru svo eftir á móti meðalfjöldi mosategunda í mælireitum og nú erum við ekki að horfa á tegundafjölda í svona smáreitum heldur í stóru mælireitunum sem eru þessir 100 fermetra reitir kallum þetta ýmist reiti eða snið. Reitir er þetta því þetta eru 2 metra breitt og 50 metra langt þarna sem við unnum á þessi 5 slíki reitir í hverju mæliteig. Þá sjáum við að það er minni munur á fjölda mosategundana heldur en æðplantutegundana þar sem að mosategundarnar eru fæstar núna 2024 það eru 4 tegundir flestar eru þeir hérna 8 ekki 4 en við sjáum líka þarna fall í F1 og G1 þar sem að skógurinn er að vaksa upp og svo sjáum við líka þarna fall í mólendinu sem að ég er ennþá svona klóra mér í höfðinu yfir af hverju við erum að sjá fækkun í mosategundum þar. En já, þá ætla ég að renna yfir svolítið ljósmyndum frá svæðunum og mælitegunum af því það er jú þannig, maður skilur hlutin alltaf betur með því að bara hafa myndi líka og það hérna eru við staddar í B1 á Háafelli í Kærskógi, eins og við tölum áðan að erfitt að komast þetta, mjög spaugilega atvikstundum þessum aðstæðum, en hérna eru við hérna eru við í Kærskóginum, þetta sama, eins og ég var að tala um B1 á Háafelli. Þetta er algróin skógabotn, meðalþekja æðplantna 77%, mikið gras í skógabotninum og algengustu tegundir
hálinggresi, búðupuntur, slíðrastölp og blágresi, en nefni 4. Það er líka mikill mosi þarna í sverðinum og þarna eru 8 tegundir á svona fleti, 25 tegundir með við 100 fermetrana. Þá yfir í Vatnsótsskóginn sem er hinn birkiskógurinn sem við tókum út, sem er Páasnari skógur, flottur skógur og algróin skógarbotn, meðalþekja æplanda 74%, meðalþekja mosa 60%. Það var algengustu tegundirnar þarna, það var meira blómjurtum þarna heldur en í hinnum skógunum, minna grösum. Algengustu tegundir þarna eru búðupuntur, fjalldalafífill, hrútaber og blágresi. Og þarna er meðalfjöldi tegunda 10 tegundir á svona fleti, 27 tegundir þegar við horfum á 100 fermetra mælireitin. Þetta voru birkiskógarnir og hérna erum við þá komin í einna fórureitunum. Þarna sýni ég myndir fyrir og eftir, það er að segja grófust myndir fyrir 20 árum og svo myndirnar sem við vorum að taka núna. Og myndin til hægri er svo sem er ný, sem fyrir núna fyrir tæpum 2 árum og hinn er rúmlega 20 ára gömul, tekin frá sama hæl, reitur F1.5 og þetta er það sem við vorum að sjá aðan í þessum gröfum sem ég var að sýna, sem var þetta falli í gróðþekju, í botngróður, á gróðunum á sverðunum og svo falli í tegundum. Þarna er meðalþekja æplanda núna 4% og meðalþekja mosa 12%. Þarna horfum við svona í reitin á hlið, sjáum að þarna í mólendisgróðurinn og þarna er svona staðin í dag. Þarna er mosaslíkja 12% og þess að segja fáar tegundir. Það er svona furunála teppi yfir öllu sem að og ef við horfum á svo tegundafjölda sem ég er búin að tala um áður líka, og þetta er reitur F1.5, smáreitur nr. 3. Við erum náttúrulega ekki vissum að reitirnir detti akkurat á sama staður höfðu verið áður, þó að við notum sömu hnitin, vegna þess að þetta náttúrulega getur málbönd verið legið skakt í skóginum og alls konar hluti, en þetta er hins vegar, þá er þetta svona dæmi hvernig hlutirnir voru og þessu tölu sem ég nefni varandi fjölda, tegundafjölda og annað, þetta eru meðaltöl 50 mælinga, minna á það. Þannig að núna er staðan þarna eru 1,3 tegundir að meðaltali í þessum skógarbotni og 11 tegundir höfðu verið þar áður, nú eru 11 tegundir í 100 fermetrunum. Þannig þetta er svona þegar skógurinn er að vaksa upp þarna. Hérna er aftur á móti og eldri furuskógur, hér er F2 á Hvammi, þetta er 59 ára gamall skógur og þarna er ennþá svona furunála teppi yfir öllu, en það er hérna komin meiri þekja æðplantna eða 19% og mosaþekja var eignin 19% í þessum skógi. Hér er bara með myndir frá því núna, ekki frá því áður, minni breytingar, en það eru helstu æðplöntutegundirnar hérna voru búðupuntur og hrútaber sem sést þarna í baksýn aðeins en þarna eru fáar tegundir líka, 1,8 tegunda meðaltali á litlaflötin, 13 tegundir á stærri. Svo hér erum við að stálpastöðum í F3 og það er 66 ára gamall furuskógur, þarna er meira svona mosateppi yfir öllu, meðalþekja mosa var 30%, meðalþekja æðplanta 14%, en fáar tegundir og eina tegundir með yfir 1% þekju var búðupuntur og meðalfjöldi tegunda 1,3 en 7,5 meða við mælireitina. Svo hérna er það sem að skógurinn er fallin, þetta myndi sjást ekki kannski sérlega vel, en þarna er mikil æðplöntuþekja og mikil mosaþekja, 4,4 tegundir í smáreit, en þarna er mjög þétt sjálfsáning af stafafuru og fleiri trjátegundum. Hérna er ég nú aftur svo með fyrir og eftirmyndir, það er að segja að þetta er sitkagreinu gróðursetning, kallar G1 þarna á Fitjum. Þarna er skógurinn 9 ára og þá sjáum við þarna gróðurinn svona með trjánum. Svo sjáum við hér, þetta er tekið frá sama hæl og sitkagreinu er að vaksa upp og það er að byrja að skyggja svona
æplöndunar fyrir neðan, sem sagt eðplönduþekja er þó ennþá 35%, mosaþekja mikil þarna ennþá, hún er 60%. Þetta er svona aðeins dæmi gróðurinn þarna onni, það er lúpína, blábæralyng, krossmar og vallelting sem er svona þarna onni. 6 tegundir á þennan litla flöt, 29 tegundir á stærri flötin. En þannig er ennþá tölvöld marga tegundir með við stærri flötin og líka það. Hér eftir á móti erum við komin að stálpastöðum, G3, Sitkagrynnir skógur, þessi er 64 ára gamall. Þetta var svona lokaðasti og dimmasti skógurinn og við notum ljós á símaninn til að gáfa æplöndum og mosum. En hérna við, sem sagt, meðalþekja æplantna er 3%, mosaþekja 10%. Í þessum reitum er mjög fáa tegundir, aðeins 0,6 tegundir á þennan flöt sem við erum að skoða og 6,4 í mælireiknum með við 100 fermetra. Þannig að þetta eru mjög fáar tegundir að núni. Þessi er aftur á móti bjartari og þessi var grísjaður. Þetta er álíka gamall skógur og sína mynda á áðan, þetta er G4 á stálpastöðum líka. Hérna er þó ennþá lítil æplönduþekja eða rétt tæp 6%, mosaþekja er mér meiri eða tæp 40%. Og þarna er, eins og eða kannski muni frá því áðan, hafa verið mosaþekjan hafa aukist úr cirka 20% í 40%. Þannig mosarnir eru þarna að taka við sér í þessum skógi. Þarna voru 1,7 tegundir meðaltali í þessum fleti og 12 tegundir í stærri fletinum. Hér eru ýmsar skemmtilega mosategundir að núni sem ég kann ekki að nefna en 8 mosategundir í 100 fermetrunum. Þá eru komin að málendinu á Háafjalli og hér eru æplönduþekja tæp 60%, mosaþekja aðeins rúm 7%. Í þessum reitum eru náttúrulega fleiri tegundir, þarna eru 10 tegundir að meðaltali á þennan flöt. Og helstu tegundir eru lyngtegundirnar, sortulyng, blábæralyng, rækilyng og beitilyng. Og miðað við stóra reitin, 100 fermetrana, það eru 37 tegundir á þeim fleti. Þetta er beitt land og þarna í bratta. Og það er ennþá, já, maður sér alveg að það eru svona opnur í landinu og grjót og mold í yfirborði, rofið land. En þetta var það sem ég ætlaði að segja í sambandi við greina frá varandi þessar niðurstöður sem komið eins og ég segi eftir að vinna betur meirugögnunum. Ég er búin að tala þessa fyrstu 2 punkta í sambandi við gróðþekjuna og fjöldan, en mér langar líka bara að nefna svona í sambandi við verkefnið í heildina með skógvist að ég held að þurfum að passa okkur að vera með ekki að draga ofvíðar ályktanir út frá verkefninu og fullir það almennt áhrif skógræktar á land. Og það er nú vegna þess náttúrulega land án skóga eru mjög fjölbreytt. Hér er aðeins beitt mólendi í bratta til samanburðar í þessum seinni hlutanum allavega skógs 2 og mólendi var bara samanburðarlandið hérna áður líka. Skógar eru grísjaðir og ekki grísjaðir og mismunandi skógar tegundir, gróðsettar, stundum koma rjóðir inn í það eykur fjölbreytni. Þannig það eru eins og þið þekkið miklu betur en ég með það. Þannig það eru, við langar bara að nefna það. En þarna er listi af fólki sem kom nálægt gróðurrannsóknunum. Ágústa Bjarnason greindi mosasýni fyrir okkur, hinir voru í felti. En ég bara þakka samstarfið enn sem komið fyrir okkur sem hafa verið að vinna í verkefninu og fyrir áhörnina. Takk fyrir mig. Kæra þakki fyrir áhugavert erindi. Við höfum tíma fyrir 1 til 2 spurningar. Þröstur Eysteinsson heiti ég. Virkar þetta? Já. Mér fannst margt að þessu eðlilegt sem kemur hérna fram. Þegar skógur vex, ungu skógarnir, greini og furu skógarnir, þeir vaksa upp og loka sér, byrjar að skíkja á. Já, byrjar að skíkja á. Og þá hrynur háplöntuflóran sem var fyrir, sem voru ljósselskar tegundir aðalega.
og eðlilegt líka að taki langan tíma fyrir skuggþolnar tegundir að nema land í slíkum skógum. En ég tek undir með þér í sambandi við mólendi. Mér finnst skrítið að plöntufjöldin skuli minnka þar. En ég vildi bara benda á að það geti verið ein skýring. Þarna var stór girðing í kringum Skorradal. Mig minnir það leyti sem að fyrri úttektin fór fram. Valdi kannski mann það betur en ég. En það gæti skýrt að þetta mólendi er núna búið að vera friðað fyrir beit nokkurn veginn í það bil 20 ár. Þannig að það gæti verið skýringin á því af hverju plöntufjöldin er að minnka þar. Það er ekki verið að jafna samkeppnina alltaf með beit. Sko ég veit ekki, kannski aðeins miskilningur, en hérna ef ég fletti aftur á myndina sem ég var með, þá er í raun og veru ekki plöntufjöldin nema þar að segja mosategundirnar. Ef við horfum á þessa hér, þá sér súluna sem er lengst hingað, það er í raun og veru svipaður fjöldi af plöntutegundum. Já, það voru mosategundirnar sem hafði fækkað og töluvert mikið, sem að, já, það er alltaf bara spurning það, hvernig það er. Og svo er ég líka að hugsa hvort það getur verið... Já, það var, já. Svo er líka spurning það hreinlega bara hvort það sé ennþá að renna á landinu, að út af minni snjóþekju undanfarin 20 ára eitthvað, að sé bara hreinlega eitthvað að þotna og hafa það verð heldur en að hafi fyrir 20 ára. Það er spurning það. Já. Já, takk Hjálpgerður fyrir mjög áhugaverða kynningu. Mér finnst þess að niðurstöðu bara... Getur þú fyrir ekki að tala eins herra, ég nota heyrnartæki og er ómögulega að heyra, en samt betur að sé mikrofónar. Já, takk fyrir þetta. Mjög áhugaverða niðurstöður og jafnveg bara sláandi að sjá hversu mikill munur er á milli, já, barrskógar og laufskógar, má kannski segja, að hérna, og ég ætlaði bara að spyrja, er sett annars vegar, sko, er þetta fyrst og fremst skugginn sem veldur þessu, eða geti þetta tengst breytingu á sýrustígi? Annars vegar og svo hins vegar bara þurftum við ekki að rækta meira af lauftegundum með þessa niðurstöður að við viljum stefna á mikla líffræðilega fjölbreytni. Já, takk fyrir spurninguna. Ég er náttúrulega aðdáandi til dæmis Hekluskógaverkefnisins sem er stálega frábært verkefni að vera að græða upp landið og fá aftur birkiskógin. En svo eins og segir náttúrulega það er náttúrulega mikill munur á lauffellandi skógi og líka náttúrulega lerkiskógunum með miklu meiri birta ofan í þeim heldur en þessum skógum, og svo er náttúrulega líka munur á því hvort það sé grisjað og þetta til dæmis, þetta eru svona dimmir, eða svona já, það er mikið þétt þarna og ekki grisja nema held ég þarna seinasti skógur, þarna G4. En þetta hefur allt áhrif. Mér finnst mér að horfa á þetta bara út frá skynsemi og skoða bara aðstæður og reyna að safna saman sem mestri þekkingu varðandi þessa hluti. Ég ætla að hleypa þetta einni athugasemd áður en við förum í kaffihléið. Það er sælverði Valdimar heiti ég og er fyrirverandi skógavörður á Vesturlandi, og það er bara í sambandi við hérna punktin sem Þröstur kom inn á með í sambandi við girðinguna og landnotkun í Háafelli. Girðingi var girt árið 2000. Háafellslandið var ekki innan þessari girðingar því að bændur á snartarstöðum sem eiga Háafell, þeir beittu Háafelli. Þetta var afréttið þeirra. Það er orðið breyting á bændum í Háafelli. Nýju bændundir þeir nenn ekki að smala kjarrið, þannig að beit var hægt þarna fyrir svona 6-7 árum síðan. Já, í Mólendinu? Í Mólendinu, já. Já, ok. Þú skal fá svona upplýsingar. Já, einmitt. Já. Gefum minni bara eftir gott klapp. Ég veit það eru fleiri brennandi spurningar hérna út í sal, en þið verður bara að renna á fyrirlesarann í kaffihlénu af því það er komið að því.
og við ætlum svo að byrja hérna aftur nákvæmlega 10 mínútur í 3. Þetta er svona, þetta er gott að þessir hátalar sé ekki á COVID-tímum. Heyrðu þið vel í mér? Þessi mynd sem er hérna á skjánum, hún er bara úr íslenskum skógi og og björt og falleg mynd af grónum skógarbotni. Ég held að miðað við hvað það er sem sagt búið að vera mikil pólitík í umræðinni, þá held ég ekki, þá er mikil þörf á mínu erindi. En kæru ráðstefnugestir, ég heiti Auður Kjartansdóttir og er framkvæmdastjóri Skógræktarfélags Reykjavíkur. Í atvinnuviðtali núverandi starf, þá var ég spurð margra spurninga. Ein af spurningunum var, hvað finnst þér pólitík skógræktar? Og ég man að ég hugsaði, er til pólitík skógræktar? Og hverju ósköpunum á ég eiginlega að svara, og ég held að ég hafi svarað með nokkrum diplomatískum setningum lúpínu og ösp og hefði sennilega getað fengið inngöngu í flesta stjórnmálaflokka fyrir svarið. En oft hef ég hugsað til þessara spurningar og hugsaði með mér, ansi vissi ég lítið pólitík skógræktar. Og í þessum fyrirlestri er ekki ætlun mín að vera með vísan í lög eða gefa ykkur heildar yfirsýn yfir málaflokkin, heldur er ætlun mín að koma með nokkur dæmi hvernig skógrækt blasir við mig núna eftir nokkur ár í starfi. Kafli 1 í þessum ágæta fyrirlestri ber heitið Íslensk tré. Þegar ég var lítil stelpa, þá fór ég upp í Hoffell fyrir ofan Fáskrúðsfjörð og var náði þennan fallega stein. Þetta er steingerður rauðvíður sem er núna legsteinn frænku minnar í kirkjugarðinum þar. Hér er mynd af bekkjafélögum mínum í landafræði í setlögunum fyrir ofan Svínafell í Örvarsveit. Þar fann ég steingert eikarlauf. Þetta minnir okkur á að saga trjáa á Íslandi er miklu eldri og flóknari en nútíma umræða gefið til kynna. Og skilgreiningar okkar eru pólitískar. Hvaða tegund telst íslensk og hvaða tegundir mega vera og hvernig reglur og viðmið eru skilgreind. Ég sit í nokkrum nefndum þar sem gjarnan er rætt tegundir og áberandi hvað lúpína á stafa fyrir að virðist fara í taugarnar á sumum. Á meðan aðra tegundir eru jafnvel taldar íslenskar eins og lerki. En birki getur líka farið í taugarnar á fólki og mér brá til dæmis þegar einn nefndamaður sagði við mig að helsta ógn við Friðlandi á Bessastaðanesi væri birkið í garðinum sem frú Vigdís hefði gróðsett. Í annars skipti var sagt við mig að það sýndi að skógræktarfólk gæti ekki hlustað því að það væri ennþá að birta myndir af lúpínu í efni sem það sendi frá sér. Kafli 2. Rofabörð. Vissu þið að orðið rofabörð er ekki til í neinu öðru tungumáli? Nú hef ég unnið við leiðsögn mest allar hluta æviminnar og farið víða og orðið vitni af illaförnu gróðurlendi. Ég held að allir Íslendingar geti verið sammála að rofabörð séu tap á vistkerfum sem eigi ekki að eiga sér stað í nútíma samfélagi. Við þurfum að standa saman og fræða almenningum að rofabörð eiga vekja hjá okkur sömu viðbrögð og eyðing regnskóga. Já, þetta fyrir ekki, ég verði aðeins að segja meira. Annað sem ég langar að segja þetta er sem sagt, ég man eftir forsíðumynd í Morgunblaðinu rétt áður en eldgosin í Reykjanesi hófust, þar sem myndatexti sagði rollur hristast í vetrarbeit. Sennilega hugsuðu flestir auðmikjarnar rollurnar hjá hristast. En ég man að ég hugsaði, af hverju er enn vetrarbeit á illaförnu gróðurlendi?
Hver væri þjóðhagslegur ávinningur og sparnaður ef skógræktarfólk, sumarbústaðareigendur, vegagerð og sveitarfélög þyrfti ekki að gera það svona mikið. Og önnur spurning er, hver er dýravelferð dýranna á þessari mynd? Hér er mynd af sömu kindum í aðeins víðara samhengi og aftur er spurningin, hver er dýravelferð dýranna á þessari mynd? Kafli 3, skipulagsmál. Forsíður fá mig oft til að staldra við. Ég veit ekki hvort að þið geti lesið fyrirsögnunar, en á fyrsta fyrirsögnin er land brotið búsetu. En hér er skógarhögg í Verðlaunagarði Reynis Vilhjálmssonar. Hvernig metum við ræktun sem einstaklingar hafa lagt allt sitt í? En núna er búið að byggja upp hverfi þar sem þessi mynd er tekin og verið að auglýsa íbúðirnar og það er sérstaklega tekið til tekna í auglýsingamyndböndum að það sé nálægð við eldri gróin svæði. Önnur fyrirsögn á þessari ágætu sömu forsíðu er mikill áhugi á Hólmsheiði. Á Hólmsheiði mikill áhugi á nýju iðnaðarhverfi, en hvernig samræðum við atvinnuuppbyggingu, við náttúruvernd, sjálfbæra þróun og stöndum vörð útivistarsvæðin sem við erum búin að byggja upp. Og þriðja fyrirsögnin, keypti þakíbúð í einhverju hverfi sem kallast Vesturveginn og svo er mynd af henni einhverju rosa miklu blokkahverfi. Ný hverfi er kynnt með grænni tilvísun í nafni sem virðist vera það eina gróðurinn á þessari mynd. Það eina sem virðist vera grænt er nafnið heitið á þessu hverfi. En í orðabók segir að orðið vin er gróðurvin í eyðimörk. Víða má sjá þéttingu byggða og eyðingu skóga. 10 hektarar eru hérna teknir undir umferðarmannvirki og íbúðabyggð. Þetta er ekki aðeins tap á trjám, heldur á samfélagslegri auðlind sem gaf skjól, hreint loft og tengingu við náttúruna. Víða sjáum við líka trén yfir upp með rótum og þau eru látin liggja svona árum saman. Á þessari mynd átt að stækka hjúkrunarheimili með betri garði. En í stað þess að byggja stækkun heimilisins inn í gróið svæði þarf heimilisfólk að horfa á garðin svona. Það eru 5 ár síðan ég tók þessa mynd en ekkert hefur gerst. Helgunarsvæði. Eitt af því sem ég geri mikið í starfi mínu er að skrifa umsagnir skipulög. Þar rekst ég oft á hugtakið helgunarsvæði. En hvað merkir orðið helgunarsvæði? Ætli það geti verið helgunarsvæði trjáa. Mikið væri það gott ef að það væri til. Nei, svo sannarlega er ekki átt við helgunarsvæði trjáa. Í íslenskum lögum eru til helgunarsvæði vega, helgunarsvæði háspennulína og jafnvel helgunarsvæði járnbrauta. Já, það eru nefnilega til lög járnbrautir frá 2017. Nei, því miður er víða pottur brotin helgunarsvæði trjáa og helgunarsvæði trjáa er ekkert. Hér er til dæmis verið að jarðvegsskipta inn í einu af grænu svæðum Reykjavíkur, líklega eftir útboðslýsingu og vegna skorts á þekkingu á að tré hafa rætur. En ég get sennilega ekki fjalla skipulagsmál á þess að tala heiðmörk og nú er verið að deiliskipuleggja heiðmörk. Já, og ég verð að viðurkenna að þar er umtalsverð pólitík. Þetta er kort af heiðmörk. Heiðmörk er 32 ferkilometrar og það er það bil jafn stórt og öll hverfi Reykjavíkur. Bláu flekarnir á þessu korti eru brunnsvæði vatnsverndar og rautt svæði
er grannsvæði vatnsverndar. Þessir flákar eru ákvarðanir í vatnsverndarsamþykkt sem tók gildi árið 2015. En nú er verið að deiliskipuleggja þetta svæði en síðasta vor þá voru veitum með mjög skýra afstöðu að girða allt brunnsvæði, þar að segja bláu flákana, og loka fyrir bílaumferð öllu grannsvæði sem er rauði flákin. En nú veit ég ekkert alveg hvernig deiliskipulagi kemur til með að líta út, en það sem ég get sagt ykkur er að í fyrsta lagi að Kópavogsbær, þar sem þið sjáu hérna einn á þessar ágætu korti, áformar að byggja 11.000 manna byggð í Vatnsvík. Númer 2. Já, þessi eini er reynda búin að hlýðrast aðeins í þessari myndbyrtingu, en þetta á að vera Vatnsvík við Elliðavatn og þið áttu ykkur á því. Númer 2. Það hefur verið að deiliskipuleggja iðnaðarsvæði í grónum skógi á Hólmsheiði, sem er það sem þessir tveir er á myndinni. Og í þriðja lagi þá er viljayfirlýsing uppbyggingu á 5.000 íbúða jörð á jörðinni Gunnarshólma við Suðurlandsveg. Á sama tíma er lagt til að reisa 2,5 metra háa girðingu utan 34 hektara friðlands sem jafngildir 47 Laugardalsvöllum, 300 metrum frá fyrirhuguðu nýju hverfi í Kópavogi. Með Gvandabrunnarsvæðinu nemur þetta alls 335 fótboltavöllum sem útivistagestir þurfa að hliðra sinni útivist til að komast í Heiðmörk. Spurningarnar mínar eru því eftirfarandi. Eykur þessi girðing raunverulega öryggi vatnsbóla? Eru útivistagestir á fæti hættulegri en háspennulínur, þyrlur, flugvélar sem fljúga yfir eða 20.000 bílar sem keyra Suðurlandsveg dag hvern? Er verið að nýta fjármagn Reykvíkinga með hagkvæmstum hætti eða áfram er varið verulegum fjármunum í viðhald og vernda grunn og viðkvæm vatnstökusvæði í stað þess að styrkja kerfið með dýpri og öruggari vatnssöfnum sem eykur viðnámsþol gagnvart náttúruvá og utanaðkomandi ógnum. Kafli 4. Loftslagsbreytingar. Öll við séð svona myndir ítrekkað í öllum fjölmiðlum en eftir að hafa starfað á Veðurstofunni 15 ár og skoða veðurkort á hverjum einasta degi, þá held ég að ég hafi fyrst raunverulega áttað mig á því að við værum komin inn í loftslagsbreytingar þegar búið var að klára upptakastöðvirki fyrir ofan ónefndan bæ. Upptakastöðvirki eru grindu upp í fjalli sem er að halda snjónum í hlíðunum, en þau eru hönnuð út frá líkanareikningum sem gerður ráð fyrir að þau myndi ekki fyllast nema á 100 ára fresti. En svo fylltust þessu mannvirki nokkur ári í röð. Á sama tíma fórum við líka að sjá skriður þar sem að sífreyri var að gefa sig. Flest okkar hafa sennilega séð heimildamyndina Life on Our Planet sem David Attenborough lítur yfir æviskeið sitt og leið á breytingar á jörðinni sjálfri. Hann talar sem vitni, maður sem hefur séð skógana hverfa, landslag sem breytast og líffræðilega fjölbreytti minnka á einni mannsævi. Myndin er ákall breytta hegðun, að við endurhugsum hvernig við nýtum landið okkar, orkuna og auðlindir. En hér sitjum við í annarri stöðu heldur margar aðra þjóðir. Við þurfum ekkert að ímynda okkur skógareyðingu, hún átti sér stað hérna fyrir löngu. Við erðum land sem hefði tapað miklu fyrir löngu. Ætli það verið jafn sjálfsagt fyrir næstu kynslóður í Amazonskógurinn sé horfin og fyrir okkur hér að skógarnir okkar séu horfnir. En í því þá fælst líka sérstað okkar. Á meðan að David Attenborough lýsir heimi sem er að missa, stöndum við frammi fyrir tækifæri til að sýna hvernig heimurinn getur endurheimst. Við erum ekki aðeins að vernda það sem er, við erum að byggja upp það sem hefur glatast.
Já, án þess að ég vilji líka Davíð þeirra Breta við okkar Davíð. Þá er vika síðan ég var að fletta í ræðum Davíðs Oddssonar, heiðursfélaga Skógræktarfélags Reykjavíkur. Meðal annars sagði Davíð á skógrækt hér á landi finni sköpunarþörf sér viðspyrnu sem er hæfilega erfið til eflingar en ekki svo erfið að hann missi móðin. Og í sömu ræði þá benti hann einnig á fallega tengingu í íslensku máli að orði gróði og gróður væri samstofna. Fyrir nokkrum árum þá flutti Benedikt Erlingsson ógleymanlega predikun á landsþingi Skógræktarfélagana. Þetta var eldræða til okkar skógræktarfólks. Hann talaði okkur mannfólkið sem trjáverur og sagði að eitt af okkar stærstu mistökum hefði verið að koma niður úr trjánum. Þar blés hann í herljúra til okkar skógræktarfólks og nú þegar við erum öll búin að fá svolítið af dönsku konunni í okkur og farin að átta okkur að afleiðingum þess að hafa fjarlægst náttúrunni, þá ættum við kannski einfaldlega að fjölga trjánum svo að við getum fundið leiðina aftur inn í skóginn. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta frábæra erindi. Og þá er bara næsta dagskrá pallborðs umræður sem hún Edda Sigurdís Oddsdóttir ætlar að stýra. Ég ætla að biðja hann að koma hérna. Kannski klöppum aftur. Já, þetta er alveg minnalegt. Minn komdu bara aftur, þú ætti að vera í pallborði. Takk fyrir að leyfa mér að taka þátt. Það er alltaf gaman að vera hérna. I will try to do this in English. So we're going to have some conversation here. So if Olivia, please. And Skúli, where are you hiding? And then Brynja also. I would like to start by why they are arranging to thank you all for very, very informative and fun presentations. Not only you, but all of you. Especially my people from Mógilsá. So, Olivia, thank you very much for your talk. I think quite many of us started thinking and maybe in other ways than we often have done. You talked quite a lot about how to involve the local community. I was just wondering, how is it decided on a bigger scale? For example, on regional planning. Let's see if I can. How to involve the community? Yeah, how do you make some consensus when you are planning on a bigger scale? In the UK, we have community councils, so they tend to represent the local community because, yeah, when you engage with the local community, who is the community, you can't be expected to go and speak to everyone, so you do your best. But yeah, ultimately, if you speak with the community council, they are the representative. Yeah. Then I actually would like to ask the three Icelanders here, what was the most, how do you say, inspiring about Olivia's talk? How can we use what she was telling us? Maybe it's most on you, either. Some things we are already doing, but what are we doing and what could we do better? Well, thank you for your talk. It was interesting. Well, of course, we can improve on almost everything, but we try to inform our recreational usage of our recreational areas. Yeah, we try to inform them. We keep our
website quite alive, and we do a lot of, we invite a lot of people into our forest, and but of course we could improve. Well, you can always try to do better here. School, you have been using this approach in your work with the foreign species, or the species, how you choose species for land reclamation and afforestation. But I think this is a big part of this ecological way of thinking. Yes, thank you very much. I can relate very strongly to what Olivia was saying in that respect, and maybe to connect with Iceland, then maybe the first thing that comes to mind, which I've been quite occupied with recently, is the need for us to be more aware of our connection with nature, to be more aware of our historical and current connections with the ecosystems that are around us. Because I believe, and I think I'm not the only one, that we have more of that than many other places. I'm not going to mention any particular nations, but the way she spoke about the communities and how to engage them was, for me, I was inspired by that. Of course, what I'm drawing attention to is what is called in English indigeneity, or frumbyggja tilfinning, farmers, sailors, and things like that. But the second thing that I would like to take home from it is also related to Iceland, is the complexity of not necessarily unifying, but taking into account the diversity of the different communities, because that's part of biodiversity. And there, we have political boundaries which often are not necessarily following the ecosystem diversity, if you see what I mean. So this becomes very complicated for policy, because what we're dealing with is ultimately policy. So I thought, that's my first response to this. Thank you. Yeah, what I took from her. I think also, I think, like she said, about the community is very important to talk to stakeholders, and everybody feel that they can talk together, and everybody feel like they are listened to them, even though it's okay to disagree and talk. I think I have been in many meetings now that people are not don't have the same view, but it's very helpful to talk. Yeah. So getting to trust each other, I guess, is the I had a thought, but it flew away. That's always fun. One thing I noticed, you talked about the time frame. You said it took you 7 years. It shouldn't take longer than 2 years. I think I can speak for most of us here in Iceland that if something took only 7 years, we would be very happy. So maybe I can get a thought on that from maybe Auður and Skúli and Brynjar, if you want to. That's the stjórnsýsla, the what do we have to do so it won't take 20 years to get all licenses through? Big questions. Meiri skóg, minna kjaftaði. Er það ekki Þröstur? En já, ég held að það sé kannski bara svarið, já. Skúli, þú? Jó, kannski líka bara, þú veist, að við þurfum að saminast að einfalda regluverk, og við þurfum að saminast að svona komast aðeins upp úr þessum skotgröfum og halda áfram sem þjóð. Bara, it doesn't, actually I think it doesn't matter. If you feel better speaking in Icelandic, then it's okay. So, well, maybe I'll try English, but what comes to my mind is something which is highly relevant for any kind of policy related to how land is used, how we use land sustainably or conserve. And that is to unify the policy makers, to unify ministries, to create connections between institutions,
I don't think it's a coincidence that Eydís was invited to be the chairman here, for example. These are two sister institutions in Iceland. So we are really suffering from lack of communication between. And that, of course, will spill over to the nature of the legislation, rules, and policies. It can be very harmful and create these unnecessary lags in decision making. Doesn't necessarily mean that the rules and regulations are wrong or something like that, but they don't speak to each other. So that's my comment. I'm turning to Icelandic for a little bit. Ég held svona næst mér, ég blanda mér ekki mikið í þetta, en ég held að það sé mjög gagnlegt að stunda rannsóknir áfram bara á hillu og hafa niðurstöðuna þá til þess að mata þá sem taka ákvarðanir. Og svo maður líka að hugsa, við vorum á málstofu í gær hjá Skúli ágengar tegundir, að þar var fólki á Bandaríkjunum að segja að það væri svo mikilvægt að þekkja hvað þannig að þeir sem taka ákvarðanir hafa áhuga á, og ég tekki þetta líka bara þannig að sækjum umsóknir, verður að segja hvað þau hafa áhuga á og hvernig maður getur matað rétt til þess að hafa ekki hlutina flókna. So the basic, I think, is keep it simple, stupid. Já. Yeah, back to, because it's interesting, this social aspect also, because I think in Iceland, in quite many ways, we tend to think, well, it's a good idea, but not in my backyard. So, do you have any thoughts how you can get up from that to get people to see the broader picture? So instead of saying, you just do it at your home, not at my home. I'm not sure if I have a solution to that. In English, we have a term called NIMBY, which is not in my backyard, and it relates not just to trees but to any development, I suppose. And I think you've got to do your best to take people with you, but unfortunately there are people who just don't like change, and there's a whole psychology behind that which more intelligent people, I'm sure, can dissect and try to come up with solutions to. But I think it's a problem not just for trees but any type of development, whether that's building or renewable energy. So I think sometimes you can't persuade everyone, but if you have shown a genuine attempt to try and take people with you and listen to their opinions, then they can't argue with that. Do you have any suggestions, the rest of you, how to get people to? Mér langar kannski bara að bæta við að þáttöku gróðursetningar, þáttöku landnúmarspildur, fá fólki með sér í lið, halda opna daga, bjóða alla hlutaðandi að borðinu, og það kannski líka eitt sem að Brynja var að tala varðandi rannsóknirnar, að við þurfum líka að kynna niðurstöðurnar rannsókna og hafa það á svona kláran og einfaldan hátt, og stjórnvöld þurfa að tala svolítið svona, þau mega allan ekki vera að tala á kross. Það er alveg nægjanleg upplýsingaóreiða í samfélaginu þó svo að ríkisvaldið og stofnanir þess tali þvert á ofan ykkur aðra og jafnvel séu að gagnrýna hvor aðra í sínum umsögnum sama málefni. Ég vil tala íslensku núna. Ég talaði fjölbreytni menningarinnar og fjölbreytni skoðana og þekkingar sem mikilvægan hlut, en þegar við stöndum frammi fyrir því að vera sammála megin markmiðin, og markmiðin eru mikilvæg. Nú er ég kannski aðeins að vísa til verkefni sem við erum að vinna valtegunda og hvernig á að nota þær. Það er allir sammála að við þurfum að ná þessu markmiði. Þannig að þá er eina vitið að fara í samtalið og hlusta og læra og ganga í gegnum kannski erfið
erfiða ferla ef að það er nauðsynlegt. Þannig að það er enginn að tala um að fara að komast hér að einhverja einni lausn, heldur það sem á ensku mætti kalla, og kom reyndar fram dálítið skemmtilega hjá einum fyrirlesaranum í gær í ráðstefnunni sem við vorum á, að það er að find a common ground. Finna okkur öll í einhverju svæði í niðurstöðinni. En svo eru önnur mál sem við þurfum ekkert endilega að vera sammála um. Það er ekkert endilega allir sem þurfa að vera sömu markmið. Og þá eru við bara að sætta okkur við það. Ágreiningur er líka góður. Það er gott að leysa hann, en það er líka gott að hafa hann stundum. Það myndi eftir bara í huga bæta við kannski að yfirvöld hjálpi til dæmis sveitafélagum að hafi aðgang að greiðar aðgang að til dæmis einhverjum sérfræðingum. Þannig að ég verði einmitt við að vera að tala um að þetta vanti í mörgum samhengum, til dæmis, já, þetta er náttúrulega bara kjörnir fulltrúar sem eru ekki sérfræðingar á þessu sviðum og já, þau þurfa að geta að leita eitthvað til þess að fá kannski aðstoð og ráðgjöf. I'm gonna change to Icelandic for short while. Mér langar að Skúli að ræða mitt vinnuna sem að þið eruð í. Og núna hefum við búin að heyra, þetta var skemmtileg staðla og staðla stund í morgun. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur einmitt, og ég veit svo sem ekkert hvort að þú ert rétti aðilinn eða hvort að maður á að biðja einhvern annan að svara, en maður velti fyrir sér einmitt staðlinum og gæðaviðmiðunum og síðan þessu, hvernig á þetta síðan að vinna saman einmitt til þess að reyna að hafa kerfið ekki of flókið, þannig að það sé ekki þannig að fólk þurfa að fara í 3 mismunandi tölvukerfi til þess að koma staði hvort að það hafi yfirhauð áhuga á því að rækta skóg. Hefur svona einhverja hugmyndir það? Já, þetta er alltaf langar ræðu um þetta. En það sem ég myndi vilja segja er að þau verkefni sem voru kynnt inn í morgun, þau lúta þráðbeint að stefnunni Land og líf. Alveg eins og þetta verkefni. Þetta er algjörlega byggt á þeirri áætlun og þeirri stefnunni og framkvæmdaáætluninni, aðgerðaáætluninni, sem aftur hvílir á vinnu sem er unnin í sambandi við stefnum líffræðilega fjölbreytni. Þannig að þessi þekking talar saman á allan hátt og þarna erum við náttúrulega í dag búin að sjá og þessi vinna sem hér er verið að kynna í morgun og eftir hádegi þá er fræðilegs eðlis og við erum í verkefninu líka að leita því sem við getum kallað reynsluþekkingu og hún er nú heldur betur til staðar hérna í þessum sal og hjá fólki í þessum geira. Þannig við viljum tengja þetta saman. Þannig að, já, ég myndi segja og þegar það kemur að sem sagt eins og bara tilvitnunin sem þú varst með hérna áðan í David Attenborough að við stöndum auðvitað frammi fyrir miklum ógnum gagnvart líffræðilegri fjölbreytni á jörðinni og hún kemur fram á ýmsum sviðum, já, ýmsum þjóðum og ýmsum aðilum og með ýmsum vistkerfum en við höfum ákveðin tæki til að sameina þessa umræðu og hér á landi er það núna stefnan líffræðilega fjölbreytni sem að liggur núna fyrir hjá stjórnvöldum, formleg stefna og það er verið að vinna aðgerðaáætlun og endurskoðunin á Land og líf sem Salome talaði um í morgun, hún hlýtur að tala inn í það og allt þetta byggist síðan á stefnu Sameinuðu þjóðanna líffræðilega fjölbreytni sem að núna er með 23 metnaðarfull markmið til 23 sem að snerta öll á þessum atriðum sem að hér hafa verið rædd í miklum smáatriðum. Þannig að það er bæði lokal og alþjóðlegur alþjóðlegar forsendur fyrir þessu og bara til að vera ekki að lengja allt mikið en bara nefna það að þegar við kynnumst til dæmis þessari aðferðafræði vistkerfisnálgunar sem kynnt er í samningnum líffræðilega fjölbreytni það var mikil uppgötvun bara hreinlega fyrir marga. Þetta er aðferðafræði sem er farið undir radarinn hjá svo mjög mörgum og ég ætla bara að vera gagnrýninn á einn hóp og það eru vísindamennirnir. Þeir eru stundum svolítið settir í sérflokk. En það vill þannig til að það er ekki til neinn hlutlaus vísindi. Þau eru allstaðar í félagslegu samhengi og efnahagslegu samhengi. Ég ætla ekki að lengja þetta. En bara aðeins að skjóta á þessa svona fílamisturinn sem ég er í að tegi, svolítið. Þannig kannski spurning líka, er einhverja spurningar úr sal sem að þegar eru það viljið skjóta hérna á liðið? So I'm asking if they have any questions from the audience.
I think we need some oxygen. Seriously. So I could actually, we were discussing biological diversity. That's something that I think Skúli and I could take a long and not boring, but maybe not so interesting for all of us talk. But I think it's must be important also for you and your work to get the information that you're getting here and the results from the studies that they're doing. But as you said, that there are no unbiased science in a way, so it's difficult to how to interpret what to draw out from the science. And I don't think there is a question there even. Comment. Yeah. Huh. I can comment very quickly on this because I completely agree. I mean, because what I said is not based on it's actually based on a certain theory. And the theory is that in science we look at small things, we focus, smälta, reduce, to be able to understand very complex things. And we sometimes find out wonderful things from doing this. But what we have to do when this is completed is to open up, zoom out, and connect, and realize that there are many other things that are connected to this. And this is particularly important for ecology, because ecology is all about connections. It's all about connections. And that's where also indigeneity comes in, because this is what indigenous knowledge is all about. It's about relationships and connections. So, if there are no questions, I think what the? Oh. Okay. There was someone come running for you. Thank you all. I have a question for Olivia. We talked about rewilding or restoring natural forests in Scotland. I'm just wondering, could you describe what kind of forest you are reclaiming, and do you only plant trees or also plants for the undergrowth, bushes, or how can you describe it for us? Sure. For Dorback, for example, that will be deer fenced, because the main challenge for establishing trees in Scotland is deer pressure. And so a large part of the scheme will be grown through natural regeneration, natural colonisation. So that is seen as the preferable way of establishing trees, if possible, to allow natural processes to take over. But in areas where the seed source is too far away, that will be planted. And in terms of tree species, it's mainly Scots pine, silver birch, and willows and alder, and that will be informed by sampling the soil and looking at the local vegetation. But in terms of other plants, we just plant trees and hope that in years to come the rest of the ecosystem will follow. And there's no other inputs, there's no fertiliser, which I'm learning we're very lucky in Scotland when establishing a native woodland. And we will have tree planters who will come every year, usually for about 5 years, to replace trees which maybe haven't survived, and then hopefully at the end we'll have a good woodland. So I'm learning it's relatively easy in Scotland to establish. Yeah, Arnór. Hi, my name is Arnór Snorrason. I'm a forester in Iceland.
I was a little bit surprised about how huge these projects were. 1,500 hectares, each of them. We are not used to so huge projects like this one. And I was a little bit thinking about the main argument against afforestation in Iceland is that we will decrease bird populations that are have their habitat and are breeding on open areas. You don't have that discussion in Scotland? Yes, we do. For Drawback, again, that final case study that I shared at the last meeting, this isn't actually a project that I'm directly involved with, but my colleague said that at the last meeting, it was a bit challenging with the RSPB, who are the bird conservation charity, and they have asked Tree Story to do another bird survey because they're concerned about curlew wading birds in the area. So it's definitely something that we have to consider and to make a lot of sort of open ground and not do any tree planting. And so yeah, it's definitely considered and difficult because, as you were saying, we have to look at the wider approach, and as foresters, not just be fully focused on trees. We need to look at the wider ecosystem and talk with and respect what ecologists have to tell us. Hello, my name is Valdimar. Very simple question for Olivia. You mentioned that it took 7 years to get the permission for the case study 1. Why did it take so long, and what is the normal time to get permissions for forest projects in Scotland? Yeah, I joined that project when it had been approved, so I don't know all the details, but my understanding is that, as I think you could see from the photo, it was quite close to a town, so there were a lot of people who were against the forest, and I think part of that was that a large part of the forest is Sitka spruce, which is very common in Scotland. It's a very successful tree. It's good for timber, but as a result, it's been planted a huge amount. And so for a lot of communities, as soon as you propose Sitka spruce, they're not happy at all. So I think there was a lot of concern about that. There was a Facebook group. People didn't want any trees. And actually, it's difficult because one of my colleagues, who's an ecologist, he believes that actually the conversation was, because the community was so against having some of this forest, the conversation was often about yes or no forest, not what can we actually do to make it good for the community, because their minds weren't ready for that conversation. And he believes that there could have been a bigger native scheme part of the woodland, but unfortunately the conversation wasn't happening because people weren't in that position. So I think it's a bit sad, maybe, some of the things that maybe could have been done for the community. But yeah, I wasn't involved in the time. And another factor, I think, was that there were quite a few forest managers who were involved and who moved because it was a long time and it took quite a lot of energy and patience. Okay. I think we are, yeah, August. Thank you. Helene. Thank you, Olivia, and thank you all for excellent discussion and wise words for us to
think about. Olivia, thank you very much for guiding us when we came to Scotland last autumn, and it was really nice to have you here in Iceland and to tell us more about the situation in Scotland. My question is, maybe I asked the same question while I was in Scotland, but then you can answer it again. I saw on your slides that you had there was a forestation program, and there was peatland restoration alongside or within the same project. My question is, do you feel any trend in that landowners, they want to have a kind of a holistic planning for their land when they come to you today? Yeah, definitely. Particularly in Scotland in the 1970s, 1980s, there were peatlands that were planted, which now we look back in horror that they were planted in terms of the biodiversity and the carbon loss from doing that. So I think from seeing lessons like that in the past, people don't want to make the same mistakes. So they want to look at what the land wants, what it should be, hopefully, originally, if humans hadn't messed around with it, and to put trees where they should be and open ground also where it should be. I think maybe also in Scotland, those two habitats often sit next to each other. But I think also for the landowner, it looks good in terms of their publicity if they've done peatland restoration as well, because I think forestry sometimes still has a bad reputation for planting peatlands. So if you can show that you are restoring peatland and you're planting trees, then hopefully you're a good person. Yeah, let's all hope that. I think we have to close now to allow you to change clothes before we go on a field trip. Please give them all a nice applause. Thank you. I believe, August, did you you had some wise words? Well, I don't know how wise they are, but Já, kæru félagar, ég var beðinn að koma skilaboðum á framfæri fyrir hönd undirbúningsnefndar að nú verður farið í mikla reisu Rangárvelli og leið liggur upp að Gunnarsholti og nú veit ég ekki hvað klukkan er. Hvað er klukkan núna? Vantar korter, þannig að við erum akkurat á tíma og það er sem sé borgar sig að vera með úlpu með sér eða vera klæddur. Þó að það sé fallegt veður og þá verðum við aðeins úti þannig að það er einhver veginn kalt, taka með það hlýjasta sem að til er og rúturnar verða hérna úti eins og sagt var 4 og þá verður sem sé lagt af stað. Það er reiknað með að vera komin örugglega hingað aftur klukkan 7. Það verður svona svolítið spilað eftir eyranu skilst mér. En það verða flottir leiðsögumenn í rútum, við erum með 2 rútur held ég og þannig að það er hitt besta mál. Ég hvort það var eitthvað fleira sem ég ætti að segja, en jú, það var eitt sem ég vil segja, ég var bent á það að það var svo ágætt að nafnspjaldi sem við erum öll með og þá eru hérna hefur ekki komist alveg til skila greinilega að auðvitað er þetta sameiginleg ráðstafn okkar allra sem erum að halda þetta. Það hefur einhvern veginn slæðst hérna inn að þetta væri bara við hjá LOX sem að værum að halda þetta og ég vil bara biðja starfsökunar af því. En hvað getum við gert? Við getum ekki fengið nafnspjöld þannig við verðum bara að sætta okkur við þetta. Það er aðalega bara við vitum hvað hvert annað heitir. Og það var örugglega gert af góðum vilja og eftir bestu getu að búa þetta til en það er rétt að taka þetta fram svo fólk haldi nú ekki að við séum bara að fara að yfirtaka hérna ráðstefnuna við hjá Land og skógi, það er alls ekki þannig. Þetta er auðvitað algjörlega óbreytt og verður vonandi alla framtíð þannig. En þakka ykkur kærlega fyrir, rútur bíða
taka með sér hú og vell líka. Það voru skilaboðin. Takk fyrir það.